Murelia on Ndizi TV ne mambiendengia ime yomoroberio Ensakia chitariki emerongo ebere ne tano nebero mwaka ukabere mwaka bochirubere ne merongo ebere nainye ni matenga nigo bwakire buyali tuko rieti chikabere ase toko batoko sangana mwancho murelia asenchira yabene bura botambiri tukureti chikabere nigo tokumolekera amangana alingete obochenu aseri chikuliara turabatoko molekera engana erengete enyamoleo na ki orabo komenya nenyamoleo otabwati wabondo bonsi naende kole noko semelia ase obugima ase umuntu muri Ndizi TV na kwaliganira bene ase omoroberio bwensakia mbiyobogete boka kero igwetenga TV yawo yokire na omoroberio bwensakia obergo chaka ni kiorokererio ekenene kegima gekorokinga lichuko lyabere ligo chaka ime yomoroberio bwensakia astoko batebinga toso ebieka soyoyo moso ibabere na boso ya oyo mose babere gwetera aso mtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na gwetera ase mtandao www.ndizitv.net astoko batoko sanga na bene mwancho mulirele watatebinga ngayogoto bwati korwa ningomorenere na ende mbarabia aba otayete basoe ime yomoroberio bwensakia abakyotirire baito anene mono korwa ase ensemo ye county ya Kisii to chake korwa kituto chache south kituto chache north bu machoge bora bu machoge chache nyalibali chache nyalibali masaba bonchali south mogirango bobasi bwensi bonsi to abeto ko basaba to so ime yomoroberio bwensakia ne mambiendengia county ya Nyamira tiniko beba bunge ya west mogirango toskego cha bunge ya kitutu masaba noti Girango borabu mwensi soaime yomoroberio bwensakia mashabiki tori tunda green Dolvin Morakoro sinsemo cha diaspora Kennedy Gisemba kuruwase ensemo ya diaspora mache ngumbu nere shabiki number 1 nero koto wakilisha kuruwa ase ensemo ya diaspora chinsemo cha Michael mache ngumbu bali baito bale chinsemo cha Galfa ni maite bonengana mungu bwato keke bago mwancho muri Ndizi TV ayekerole Kenya gaiga nalio tete goswa aseke bago abande na barabo mbono bakali kwira na korwa aseke bago shemke buri koru Canada ni matene margo bengi yuko nyakuyaliga ni galende kikwarure kebago leono lende chinza chekire chogoswa ase nyumba yao oswega sero kiao olikende amanyago swa borere obwetole weyaligania ase emambia inde ime yomoroberi wensaka mashabiki Ndizi TV twabali ni bene ime yomoroberio bwensakia na boto bwatwetera somtandao to Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwetera somtandao www.ndizitv.net ngoto watabinga Ndizi TV tuachire bosikegima tuachire motwekegima intuni goto nyora chinsa emeronge bere nainye ama tuko atano na bere ye wiki asenchera yabene wetera ase omtandao oito Facebook Ndizi TV wetera somtandao ito www.ndizitv.net eketo ko tainga ekero kwa bero so asomoroberi bwensakia to so abieka genda se page yao ya Facebook genda se page yao ya Facebook ko bie link asenara likirenga share manyi babere manyi batatu bagosoa ase omoroberio bwensakia elinde to betogosoa ase libwa elimo eketete bainga imeya Ndizi TV kero moroberio no bwate obwansu tali obwansu bonde bonse matendo bwate obwansu bwoboke ntobwate obwansu hebwe sukali ndobwate obwansu obonge kolende obono obwansu obwomo Gusii ime yomoroberio bwensakia toko batoko chakiri tukolia obuya kegima naende toba tokorosera litukolyao omwanchwa omurigereria Ndizi TV ntoraba eba mashabiki yetu na mugototomera message wetera ase namba ya 0792192834 yunenchera yabeno rabo totomera SMS yao otomanyinga yugo tobwati korwa na boigo mwanchwa omurigereria Ndizi TV boigo nto tabuna toenda tobanga ime ya Ndizi TV tuachire chinchera chekerero right ekarutu asoire ase chinchera chekerero nigo ogotonyora boigo wetera ase nambe yo ase omtandao oito o WhatsApp
ni maitenga abantu abange babere bagosoa ase umtandao WhatsApp rero nabo kolikero monte message kwaeganya amatuka mange kolende ekero kolika WhatsApp all right okonyanga nalio monta kwiraneria kegima chinsa chiabwango kegima mwancho mweregeria enganene ngonya konginyoliera amatukali aitakale nigo twale kolikera na chi message naende yairane rugubwango liriko nyora WhatsApp itarasoa kolike message naende ninyorete chisimi chiri twabwate nchiri chinke chikoro kuchikabambe liwa kore form 4 iga aga kabambe ukonyora kwamanya otaranyora chibesa lindo chikonya gusukyo bugima botwe konyoranga abantu bakolike message ebwate tima tinga sh yakabire x nga zaza zema unigati yamangana abantu bakalikiranire mono ngoja na Ensakia ekero tugoja twasanga nabasani bane konyoranga nabwato musani oye ole bose wa musani oye ole bose ne secondary ende no emumuro mwabo kodenga zawa denga niko zawa niko xx ine language yeka bambe bose nengana omonwa mukugamba omondo dade na amubori no naye kero wakorete school etadi omondu kwa kakwanire ase igonto basa kweba tuarure tuchakosekerera abande naendera toinyolenga no twakabeira ase boiko nawo chitukoligoro nigo omwaziri omurai bwense Dr. William Ruto bale amo numurai okwamereria serikali asense ya Kenya wetera sekiumbeke Azimio Raila Odinga bachiete asense ya Buganda maite Buganda alina matokoka obokimano bwa matoke Ndizi TV na into boy gonto bwene tora tara Buganda kiagera matomo Gusii na matoke no Muganda boy na matoke kiagera ni matasorete na samo ali Buganda na matoke obukima abwa matoke chichabatinjiro cha matoke ebinte bingine bya matoke ense ya Buganda mwancho mureria on Ndizi TV okogenda agali ni matembale okukuminga ngakina ali litoke ndale ense ya lero ya onchuliri nchinse mochinde abantu ngoli bara matoke ende bakwenda maketinga okuomi ukegima bwabo bosie ense ya Buganda asitwaroche babete bakumirana nomurai bwense ya Buganda Yoweri Kaguta Museveni bakarasanga bakaratara ase omugondo Museveni Museveni no muntu tugete chiombe maete ense ya Buganda nigo bwate chiombe chiri bwata magunchara matambe mbanga intugusiga iga akaelia karoka ikire miaka gete kwarange elio muntu chakuna chama gunchara maete Museveni abe gakorra na bara okumike gima ngiko chandere ngombe ngiko chandere eli onyanga ni maetenga abamanyi bensemo yobolimi bagwate abanga nere buyachi anachua amagunchara lakini nga Museveni ere chieli jede kona chama gunchara chiombe chiana jo watama gunchara matambe chibicha chigako kegima mbaka ngaromurai bwense Dr. William Ruto ga tarere teli gunja ateteli gunchara konya go pima omugondo maite bonsi nabalemi Ruto natugete chingo ko chia ime ya Kenya na Museveni nere natugete chiombe igo omu Africa no gweto toba abalemi wika tweto torango murai tokobanga nga wakore school bonto taito korobolemi abantu nganchite mbalinga okonyoranga nabalimu okonyoranga no muntu okokora sebengi abantu abangi okonyoranga omuntu nabwate mirimo yae kolende naende nasimigete chinsi agabuyiga nasimigete amatoke omugusi toma takobanga gwakorere fonfo ono gwatebanga ga kinje tingo chimogondo nasomete ngende mo lirube lyokoganyete genda mugondo korobolemi obolemi nabwegete kyo mugongo bwense ityo Kenya sigo korobolemi kora ekeba okelikia bali bande bakora eke abonchelia korobonjeli bwa no moyo oyomo omwanchu mulilia korobonjeli bwa no moyo oyomo etomeke gima
nero enchi atora beto kogenderia ensit ase tobe toro chitokoranga nigo egatia barai babete bago rwebirengere byabo igorengane astoroche oyo kabiro mugabana omukoro we county ya Nairobi Mike Mbuvi Songo atenga na aberingo batebinga barai aba mbabwati mubisa obotambe bosomusani obotambe morochi igo mwancho murigereria Ndizi TV ayo mosaye buno kurwanirero murai inyoranga abambali basani babotambe mbali babiza babotambe to basakuruzi wa maina asengenjo to basakuruzi wa maino asengenjo mwana siasa tikatunyolenga abaraya abamba manyaine abaraya nigo bakongusana na asengenjo bwatebirenga gete byensemo ya kisiasa ase amange abeteka koba ime ye county ya Kisii omwanchu muliria Ndizi TV igoro naliri tukoli alenge ensemo elia ensemo yaba MCA bali bakwa koboko omuswada boko mwaka isiko omokonyi bo mugabana we county ya Kisii babete bakoralinga rero nalito kugutwara usangerelie birengere lyokorwase abamenyi ase tobeto koranga ime ye bunge kitutu chache South ime ye ward ya bogekana nyakoe babete bagosangerelia ebirengere lyo abamenyi babete bagwesokya linde gosangerelia ebirengere lyo abamse babete bakora umurobelyo bosangerelia ebirengere lyo abamenyi bagesokya bakarwe ebirengere byabo kigima anene mono igoro morovelyo olige chigo chiko mwaka isiko omokonyi mugabana ime ye county ya Kisii Dr. Robert Monda kolende ime ye ward ya Bugusero ni gaba menyi bensemeyo batabete bakuru birengere byabo sekilinga batebanga ensemo yabo nigo bayetoko boko amagendro tali amangana akisiasa gendrete anene mono igoro yoko mwaka isiko omokonyi womugabana we county ya Kisinda chikomusaba bitokubwatira nere gwetera asensemo ya production Sara Mumanyi abegago tumanya naralia yabetega koba ase ensemo ya Bugusero litukoligoro na boigo ime ye ward ya bogekana nyakoe chigotoka ime ya kitutu chache South ime ye county ya Kisii yabeteka koba ase ensemo eyo ya Bugusero nyakoe na boigo bogeka Sabaria ya maseyemo ime ye bunge ya kitutu chache South chingaki omurubiri bwoko sangerelia amaoni kurwa saba na inchi asoko murusia bisi omokonyi bw'omugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda omurubiri ywe onyara goikirana imeye chi ward ao imeye ward ya nyakoe ni goikirana gokora wano mu MCA Cosmas Oyagi anene asibanyara ko mumochi omokonyi bw'omugabana kubwatiraniwa nobokurumi Mheshimiwa Monda nakagere ko mukagerwa yomo asa abantu bali bagosaba abana baito chibesa so mo speaker karuri ngai toche ase chi ward chetu torwete tobori abantu baita maoni nkibatagete gekorwe rero narangirie barasa kubori abantu baita maoni nkibatagete gekorwa ase county yetu ase ngenje county ire bintu bitereine ebacha chitwa eto tianya gukora gas so mase chi newspaper gote gutorenga obukurumi mbokolire ase county yetu na nene mono no Robert Monda ase aitwe amaki turi no muichano manene buna intwa bangina abana baitu bagotuiranira nka bono barairana ko chaka gokora oboibi bataringi ko babaibi wetera asobokurumi bwa deputy governor achakira ase county Daktari Monda nari bari nganga abuna bokuru bosongo ya namaguru egento gokora bwate nchira genda kana masikanie alitwa gochorerete ogende okore bintu byao otigere arati egasiere enyororo chinga kiecho boigo gati yabamenye kurwa se ward ya bogekani go batwarege karoke ngabunekyo ase banyara gusigeta omu MCA obo okurukwa Richmond Manani ase bamubori anyare gwetia omuswado yiboko murusia bisi omokonyi bwo mugavana ochiase mu deputy governor Dr. Monda amangana yo gukumya kiara Dr. Monda ikorekana abantu aba bakuru kuchiye executive umuntu okori ku musaro mu yakwawe million Monda akori yange million yo mutinyi twamanyira konyora amangana na Monda nakaireri 800
ari tubwata abana chi graduate abana basomete batakirwa konchigas kwamana konyoranga nandi monda na maki akari gusaba ekerego ikenga kio gwa kuchikura ogende mali otabwati shughuli ende kerengereri kende gya kabere etutagete monda agendeka omwesimi goitori chimonde kare gwachire gari parliament yenda otebenga kuri sensemo yabo gikabanyina bonsi bia bamwa batebenga monda endeka egwe suspect asensemo yende imeye ward ya Bokisero nige birengera likurwa saba na inchi byarenge ebyao omurobili uyu tugieti goikerana ase banyara gotebanga namagenderero batagete nakoboria monda gutigara bisi elio gokora emirimo boikeranu amangana nala tukumeti kurwe county toigwete nga monda ngurusigwale asa mangana abo yegenka bona tukumeti nga abatu abatomete bachikotoreta amangana yegenka gosene gasiba gotokorera oniga namagendero tutaite ande tutaite tomeki chi group simba tokorere gas onyare gotoroni chibesa tokorere biashara mangana na siasa bono tari bono gataringa kia siasa abantu twachorete tiga batokorere gasi muna bona abana ngoja bare batakere chibesa chibasa rito ichoreti ntorachirora amangana egenka tiga kwanu egenka ugikaba rosi para Jones pibo gusera abarostia eme monto metio mwemsi oyo omongano no mongao mwaigwana ine babere mwari gweta muri babere gwateba munda nere ntagete ambwate sikuru nyari bari nyore chikureje enje tokore gasi yambono waikira sode to muimbichi na ande bitina byanga biringa monda mbamyo mba namba mumurumu abana najete mete aya kamugwata abintu ebitigera batureti banga bagambe bona mangana yo goteba nando toretere mundu to muimbichi tekonyarekana togosaba omorembe hinko ripoteria egetaseni kiao na mbeyemo kia Ndizi TV kurubu gatagati bwe bunge ya Kitutu Chache South ilitaria nenigo nkoro kwa Dipon asanya mwiriria Ndizi TV nabo yabete koba ime ya Kitutu Chache South ritukore igoro ase tuigwetenga ensemeyemo nigo babete bawe sokia na kurua ebirengereri byabo anene mono igoro kurusugwa komo konyu mugabana we county ya Kisii Dr. Robert Munda kurinde ensemo yende nigo turochinga nigo babwate ebirengereriyo au haroboti oru nigo rwabete rukwaliganirwa na dipo nasanya muna kwabire gukoroigwa asiboigo omusakito bomangana majia korwase county ya Kisii anene mono yokumulekera ayagendrete ime ya nyalibali chache na masaba Samarita Mildred Mumanyi betawikirana ase ensemo yage susu anene mono ase umurobelio yo orobe iriko koleka anene mono ime yewodi yake susu gochoka ime nyalibali masaba ase otabete wikirana buno takeire ase ngencho nigo umubaro omonene wabanyanyimbo bete gokorokana ensemeyo engana omo MCB ward yage susu ase Amarieta Anthony Kerage agoteba nigo yairete igati abamenyi gotesokia huna babu endrete gwesokia na boigo kurwe birengali byabo ase boigo abete gateba ngata igochiko goseliwa na onde bwensi anene mono ase ogoikirania obokoleri bwa tengo turarango na aralia abete kurwase ensemo yagesusu lituko leigoro omuroberi bw'abananchi kwenana ebirengereri byabo igoro y'omuswada bw'okurusia abisi omukonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Munda nigo korekana ase wadi ya Gesusu imenyari bali masaba ase kulindenwa nabo onyorwa guchaka enga kyobo bwabwata kubwatikana nokoba kwa abanyanyimbo abange ase nsemeyo asomo MCA bwensemeyo Anthony Kerage aichanira egekorekyo itukoria rero ntwabwate public participation twabangete abananchi bagocha korwa maoni igoro yo kurusi omo deputy governor Munda asobisi lakini ogoichana kwa bero konene nkulinga abasigari go batumwa abange sana korwase chi sub county chinde bahachicha kurunyamache kurunyango so bonsi no barenga na hintu ntwabwate kende gyonzi kwa maandamano ntwabwate segi otwabwate public participation twaseri gutwarushi gwase twarenge twabangete chieba chitu ni birogo twate guturwo totigento basa gutwara mukutano omondo ko twatwarira monene nabasigari barabange ntuntu abwatande mabe korende igo twacha singinje ya public participation turwa maoni ito na maoni ito tokurwa intubene unfortunately twanyara abasigari bakira abange tugushangana n'abanki bakorereki
baachire nabo toroche no mukutano uyu abere gogotene tole no mushangao sana egento inche ngoborge suye to yabere gekoira na insemono sana okoba ya siasa ndogo intwe twachore tabantu baito egere bagambire igoro ya magendro banyari gotokonya buna bana inchi bagesu nyana bo maiga yabanyanyimbo gokana omoyego yogokorekana nigo okorekana inse chitageka chinge ase barwa ebirengereri byabo igoro yokuruswa abisi kwa mukonyi bo mugavana Dr. Robert Munda ga itutigaba nekoleki abo yego ge ari ne kumuruma tutokole bwegasi una ndo abanyari bari gitorometi ebyo tigaba na gesaenda nyo county mate onda ko tsarusu asi gairu ase sheria fotinera ororo ikiara tu entenga bando to chorete na banta bangai pare county ono gaki erebuno mulisia muntu bwe kanisa ko be exambe kia kango nero bwana tugutugata ko bakato tabisto kwelekea gutia nandi twanyole nero gututindika ono rendo nyikire ngango tutindika mbaro abanje tobakonya mwana inchi umutakabu na intu segite yako bwaniko wakati unakula peke yako na wakati wa kukufa pia kufa peke yako. When you are a leader, you are not allowed to participate by MCA as a corruption. We don't support that. Tiga sheria kwa timonda na monda tiga gandaka. Omwalio yanigo omoyegoyo oturubanigwa n'abanyanyimba bo enga kibagendrete n'omoyegoyo asebono omo MCA bwensemeyo Anthony Kerage agikeria egekorekyo. Onare to bisiane manga abantu tigatokora mukutano ro na eno mukutano erire gafla nonye bintu twabangete bono mbibeti kyabanga ngwa kutorichitia gas tokoro mukutano. Lakini etiribuya koba intimidated na nenchira yo koleta basigari ase bintu byo munanchi ebintu bitabwati magosa tali maandamano arenge tali segiki arenge igona kumiri sana buno mu MCA abasigari gochobisiane gocha ko seria abantu asengencho mba basakurwa maoni yabo. We were very peaceful kero munanchi akurwa maoni yae kulingana na mangana amonda na impeachment yae igonja arenge na maandamano gosenesegi igo I want to appeal gocha serikali omwananchi no mwananchi aso gutumika basigari no manyite na aso tali gutumika basigari no manyite tiga tubwatiri chiko bunarire na nde tubwati omochoka asore igo am very disappointed ne ngane yakorekana rero gesusu nguripoteria egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi Jumuriria Ndizi TV tarige susuoka boigo imeyense moya nyantura go boigo ntwabe tokoranga enseme yiniko kumusana kwabe tekokorokana anene mono asense meyo ase ense moya ba MCA ba kwa okoboko omokonyi mugavana Dr. Robert Munda babete bawikirana asense meyo na boigo ko nekinga murubiri tobe tuikirana asense enchira bwendete kolende nemusana yabete asege ka egetambe ngana twabe tokoranga no na masakara betiga gutandurwa asiko nilibirira linene ligendrete ime ye county ya Kisii anene mono ime ye bunge ya Nyalibali church Nyalibali masaba na Nyalibali church asigati abarai abagendrete kungusana na engana tora agendrete kubwatia asobo ime elinde ukomanyia nara liaya agendrete asensemi na boigo monchumuriria Ndizi TV ndiro chigotiga isiko asi abasaki beito mangana maye baragende kubwatia onsi obego kumanyigwa ngakia koleka kiretaeka kire enuguta yetaeka na boigo kira ensa ime yorogongo rwagusi ase boigo tobe tokora ime ye county ya Nairobi ni gabamenyi bakorwa Nyalibali masaba bete bagwe soke kegima na gotwara egeikaro igore chinchera cyo kwengendereria nigo babete bagusaba omuwaziri bwekisemi Ezekiel Machogu na boigo omubunge bwensemo ya Nyalibali masaba Dr. Daniel Manduku kobasira na monona kwene kinga nkonyora bali ogosirwa ase county yuboigo nigo babete bakugikeria okungusana na kogendrete igati abarai na boigo abamenye abarai bon ibare asinsemo imeyense mo yerogongo rwagusi yanene mono county ya Kisii na otebanga na magendrero intwe toganeti tiango torai wango naraliaya abamenye bensemo ya Nairobi abamenyete ase county bakurwa sensemo Nyalibali masaba beteba oteba lichuko liegoro Egesaku kyomo Gusii ekyokere isiko yorogongo rwa Gusii eliokweligeria nigo kimukire getambukiro kyogo chamo eliokwegendereria
Gukwana abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Masaba abo baremeye county ya Nairobi chingaki batwara egeikaro nigo baenekia okubwaterana na boigo gusukabusio. Tuomeranire muna Nyaribari Masaba mete Nairobi tuachiramo na iki na kigerenga gitekenene una Nyaribari aba tuariani bamete ga Nairobi. Mangana manke aya gutosegeta na turanya ko batukwagaja nekere turase esega. County government ya Nairobi na kyomo Nyaribari Masaba ko benefit kurwa se government ye. Agati yabirie baba bakumurikira ngamono gusirwa n'abarayikurwa sebunge ya Nyaribari Masaba anene omuwaziri bw'ekisemi Ezekiel Machogu hamwe n'omubunge Daniel Manduku asokonyora amabaga y'emirimo. Nigo baenekia okwelikia asibali bakoleta chikosi ao iligokonyeka amatuko abosio. Reko baime tunyaye korosi bune kyombe egiyo koreto munyarwe bwensi piamo erinde gwikira iga abantu baitumbanyare gokonyeka asensemo y'ekigasi n'amabaga ao ikira abarayi bali baito tubwate ko Gusii kya Gusii ntubwate mugambi to mushimi woito Daniel Manduku yoro muchumbo ito ntubwate awa EPOCS Machogu Ezekiel Machogu abo bonsi ntwai tewanga 20p twabaligani nande nabuto bwate motu yaito wananga ngo torogo twara e database gose a list yo korokia abantu bali bali Nairobi ko Nyaribari Masaba bali babwate basomire babwate chikosi ao lakini batabwatie meremo ogo chamo ko Munyaribari nigo kwabo kwengencho asibaba gosanga ebirengerelyo ao ekera abantu baramo bigo bagokonya kabwango kubwekera umuntu ali individual kutano yongokiri gakora namanyira abandi abonta manyete twasangira kerenge lingire ntamanyete namanyire no yondekiria tamanyete okemanyire boigo nigo bagikiria okungusana na okokogendete kwenekigwa emeye county ya Kisii gati ya barayi aseba bolia ogotwara egeikaro na boigo okoigwana kwenekigwa elio kwenekia amagenderero kungusa kuitamo okure kwengencho amangana ari agenderete gusiyo kuno kurutana amagena bikotuko nagikeria bona intu abakachi ba Nairobi kwa Nyaribari Masaba constituency abantu bayisaranse bachamo amagendero na rutotagete ayibuna yitwa chakire na se Nairobi ase Nyaribari Masaba constituency muyisaranse muisimi wa Simbalati Mansoro muyisaranse muyiwanane mulenta amagendero Gusii na intu tubwaterane ku Nairobi na abantu bandi bonse ko bali batasa bara tubwaterane togendero boigo nigo okwebwa kugesa ku kyomo Gusii kwa bago kwenekigwa anene ase batigarite magega asensemo ya magendero mange bunantu abagusii twarabeire tutigire maega sa magenderero noina abantu abango konyora abantu tosomete lakini ntobatichi opportunity lakini wetera abo mubwa Nyaribari Masaba twamanyire nga opportunity nyinge ntonyore na intu nona tutigarite maega twachamo buna abantu bakorosio bamo gosemani na gorosia magenderero kurende abamenyi ba Nyaribari Masaba nigo baboligwe gwesokia asobonge chitariki 10 eliogosanga ebirengerelyo na boigo goska bosio yonkoira nerimbu yamono aso mugusio Nairobi ko Nyaribari Masaba twakiramo ndobwatera ngenene towoji gokora gojimotu ngongo basaba bari Nairobi onde bwensi Nyaribari okoro Nyaribari Masaba chitariki 10 tomerane tumuferiamo egingo ripotelia egetaseni kya Ndizi TV kurase county ya Nairobi elitariane Frida Kerubo Relia Ndizi TV okuna kuogo sabako gendete kurwegwa asiga chiabarai anene mono nabamenyi be county ya Kisii abale ase ensemo yechinsemo chisiko yense ensemo naboigo ase county ya Nairobi bagendete kusaba okubwaterana igati abarai asengencho ekorto endete kungusana na iga nigo ebinte binge bigendete gotoheta ntu nabagusii naende nigo ekoro kinga ebichembe igoryo mugusi asigo nebwenete tugayane amangana onsi ale ime yense ito ya Kenya anene mono ase orogongo rwa Gusii ase nchera yomorembe tutayigotwara okungusana konde wonsi na boigo chibura buru chinde chonsi eline tobeto kone kinga amagenderero abeire ime yense ya ito ya Kenya mwancho muri Ndizi TV
tiango na ranga mbarabia babere bagoswa ime yomoroberio bwensa kiasto batogotebinga nabakwenda gutubwatu gwetera somtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabagotera somtandao www.ndizitv.net edinde kwene kinga kwa bere usanga nentwe kerengere kyao nabagotebinga ayo ndo totobwati korua naende nara lyayo ganete usanga nentwe emambia ya rero omwanchwa omulgereria Ndizi TV asendo chenga embusorengi ya kurobo nchari bwa mwancha otebani kondani na Honorable Evans Ogatiri Tunda Green Taylor Mogusu na endani JK Airigana na Enengo boigo Dominic Nyabuta otebanga omwalimu Dominic Rukeumbo amasago best niko tuned nani mpaka tamati. Eno kumochere good morning watch live from Isebania border bwa kire buya kegima na Nyasaye onganchere na beri ngora litukolinde ko baneria staff korua batoko na buga sese customs Kenya customs Tanzania asubuhi njema pamoja na wanafunzi wote wa border hill asubuhi njema watching live from Nyeri good morning Richard Mangi karibu imeandeze TV na bogondo chenga Dennis Kerandi korua Kionduso following Josephat Omwega a password good morning Moseti Innocent Kebandere Kenya village Nyamira County niko following ndani wasili muko Ndizi TV niko ndani wakewia awe studio korua Doha Qatar watching live Jared Orure Matureti watching live from Nyachichi Secondary aboigo Ocharo William following live from Sensi Ward asikumanchumuri Ndizi TV nabo kwenda utobwati gwetera ase chinchera chito chekerero nabo igo gwetera ase namba SMS ya 0792192834 obe usanga nento kerengere kiao anena mononga yoendo tobwati korua emambia rero naende naralia ya oganechi gosanga naintwe ase emambia rero ase buna botambe lituko lia Jumanne lituko lia Jumanne ose asomonwa weke Gusii etichi kabere nigo toko batoko sanga nabarai ao anene mono amangana alengete abo chenu asto sanga nabanyagitali baba totebinga nara lia babwate goto semia singenje totebanga imiandizi TV nigo tokwa endagira eyete kigima nigo tokwa o semia toba toko manyana boigo toba toko kyase igo tekeri tokora siasa amatukonari toko batoko semia anene mono igoro yamangana alengete obo chenu ndoche Mwanchumuri Ndizi TV niko litkolea turachiko sanga na Rogers Nyakundi oyore obwatu mumanyi anene mono igoro yesegyo koruwania nabo igo enchera yokomenya noboroire bwenyamoreo otari gotwara bokongu bonde wonsi enchera orabe komenya kobwate osemelia as obogimanga gotwara nyamoreo tali omwelio obwobogima nigo torabe tukosanga nere no mumanyi omonene anene mono oyokorera abokoreri bwaye ime ye county ya Nairobi igo to basa usikomancho Ndizi TV asengencho ekatoswa entunda ya kabere buna botambe nigo to kumulekera amangana alengete amagazeti asokuliria naralia ya aire obolito ase amagazeti engazeti ya The Standard nabo igo egazeti ya Nation astokuba tokuliria naralia ya abega kumulekirwa sego to basa gusuka asengencho go nanda somutimo komo kekolendekero nachikwirana ndochikwenda usanga naye igoro ya aire obolito ase gazeti ya Nation nabo igo ase egazeti ya The Standard. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurigeri
ria bu television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriubwikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabere isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power.
ngoro kudani iyo ndimu nyang'au inche mumuro monene aso muchiwe igondo mwana kana so kuiburu abaswati batatu bagatangana kabo mwana kana akindo mumuro monene 2013 rende une serikali ya kora chikura campaign go devolution igasoa asi igaikumutinyo gatatu itariki 12 ngocho kabone butuko kurwe para ani abantu mbagankembete njira ntamanyeti nkabwatwe bigoti kasugumwa ntamanyeti mbwatire bigoti engorunere yarenge mate yarenge chibuti 31 bamuraba kandu tani amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bwenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire manke ande karagwa chine ntogwate chi machine chigokumureka chiarora inkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ikigo toteingi kirebo bya marwaire tiobwate twamanya bakwa mariogo abana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngiri goli cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 Gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igoto twara bwoba bonde bwense kara bwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Chumurigere no maite igoro yoboremi bwa hasavakado aseri tukolera na koletre goika ime ya bounce bogetaurio yere meya bunge ya bubasi asena mutale omoremi yomo oyo gotigoto semia igoro ya avocado eyaiga ekuruku hasavakado anene mono aro gutwariga bikorwa kwariga niriroba wasimeka paka yaiche goikira na ya kwariga ogosimeka kwa avocado ngoganetie erendwe avocado ego konyereta na borarete avocado eri grafted esibire itarasiborwa onyebeke mogondo gotakire konyebeka eri engorere chi futi sado round erinde engorere kwabeka obwoyo kwerania maraba kwame kubeka avocado kuruo na kwanye twerera na avocado eka kwanye simekire tutageri konyeroserie gento kenge sani kiagere sani ya maja gojoterema ejikugunda Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Salim. Ngiokora. Na wento ko bolin kiokora.
You know, when I left in Kenya, tadi I went to the airport. Sagin. Nalero na kimuntu. Rapuona kogo kwa. Nyabeta kira ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa 2:30 Chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta Mwingine ulifika aje mji wa Kisii? Kisii nimeingia after 2017 na kumaliza shule. Na nilikuwa nimeajiriwa kwa duka fulani hapa town. Ndio after kuajiriwa nimefanya miaka 4 na ndio nikakuja hapa 2022. Pengine hiyo duka ilikuwa inauza hizi vitu za urembo? Hapana. Alikuwa na deal na viatu. Mbona wewe kufungua duka ya viatu ukasema acha ufungue duka ya kila mtu akona kitu anapenda kuuza. Biashara ya urembo mimi nilipenda sana. Ndio maana nikaamua kuifanya. Kwa nini ulipenda? Biashara ya urembo napenda watu warembo. So pia kama unapenda urembo so lazima udili na hiyo biashara sana. Tunajua kazi kama hii ya urembo ama biashara kama hizi za urembo sana sana ni warembo wao wanazipenda kufanya. Pengine wewe kama mwanaume, pengine ni nini kile ambacho kilikufanya ama kikakusukuma uweze kufungua hii biashara? Biashara hii biashara inapendwa sana kufanya na warembo sana. Lakini pia wanaume pia tunaifanya hii biashara. Na sababu tunaifanya ni kuwa tunapenda kuona watu wajua wanaume tunapenda kuona wasichana wakiwa warembo. Asegatia ito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kira rituko ria Jumanne chinsa 5 chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa 3:30 chia botuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gosoa Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Mwancho mwelia Ndizi TV na kwali niribene ase ntunda yende imeyomoroberi obwensakia ase entunda akabire bunabo tambe nigoto kumulekera ayaire obolito ase ensemo ya magazeti na boigo ase egazeti ya The Standard ni gazeti ya Nation na chitokuba tokumulekera naraliaya aire obolito ase kolino mwancho mwelia Ndizi TV watingana wakwenda otobwatu wetera somtando ito Facebook Ndizi TV News digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wewetera ase omtandao oito www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano nabere ye wiki bunabotambe ime ya Ndizi TV nabwo obwansu ubwomogusi ase togendere tokubwatirana nere Sara Mumanyi ase nchira konekinga chibicha boigo na malingo ikirare ase nchira yoboikira nukegima omwancho omurigalia Ndizi TV ase mambiare turachiko chaka kuligeria egazeti ya The Standard na raliaya amulekeire ase egazeti ya The Standard nigo engana emwamu erenga obokongu bwabere bokoletwa na maliogo yogo tindia nigo eserekali kubwatika no botukiko rwase serekali korokinga nigo nige esegi kurwania amaliogo amaliogo nigo bose obotumeki bwa maliogo nabo igo botumeki obobe bwa maliogo yaberege koba entambe nesegi era chikorwani gokegima tali esegi era chikoera bwango iga asenge nchobono iga nigo ya rokanirenga nigo okomenta kakobo tumikiwa malio kwa bego korokana ase orogongo rwa rwa coast na boigo ase county ya Nairobi no korokana nga nigo esegi again nigo okotumiki bogendera koba ase kerengo kigoro ase bono korua ase bagosaba omurai omokonyo omurai bwense Rigathi Gachagua kwene kinga tali korwania esegi yobotumiki wa maliogo yogo tindia ase orogongo rwa Mount Kenya yokabose kolende na bwanrete aire esegi yugo ikanonya norogongo rwa coast na boigo ase orogongo rwa ase county ya Nairobi ekero toro chabuo na bokoranga ne map ya Kenya ekoro kinga ngakyobo tumeki bogendrete bwa maliogo yogo tindia astoro chenga nigo musta nigo erange mbaliri yakire anene mono ase county cha Kilifi Kwale na Mombasa ase obotumeki bwa maliogo bogendrete ase kerengo kigoro ase boigo Nairobi tatigiri isiko na boigo county ya Kiambu igo komentekana kwa maliogo yobotumiki wa maliogo asenchera etaliengia nigo kandrete koba asenseme yuono asesegi yaberege ko abara ebabere usabanga nabantu usabanga eserekali igetambugiro kya bwango elinde gukora abokonyobo nigo boigo torochenga toroche ase gazeti ibono nigo toroche nga Amadi oyo kabere ase ensemo ase Amadi oyo kurwa sekegambe atenga nigabera kubwa entunda entangani ase esegi babwat anene mono ekina naba abaye ba madini ye dhahabu asibe gotoro chinga wash tagas packs anxiety ensemo ye chibesa boigo ase ensemo yende nigo abali bakorokunga hustlers abakenya bakonyora chibesa ase kerengo gyanse anene mono bali batali wakanwa emeshara bakwenyorera gwetira aso bonchire nebinto bagenda chekwebolia ngakintu bose turabe tugwakana ase omorobelio omoya bokonyora egekendo korwase amarwere o Social Health Insurance Fund togoskabosye toike page ya kabere egazeti ne ya The Standard yotebanga nigo mokonyi bumurai bwense Dr. Rigathi Gachagua bono aberega korwa ekuro enchindi gochiase abanyanyimbo bali babere bakorara semeremo yabo bataraikirania abokoreri bwabo bunebwenrete anene mono ase orogongo rwa coast nigabere tabanga nigo bono batachi kwira kubatiga kugendera ne naro yabo yokone kinga abande babo nigo bakonyora maki abande babo nigo babere otiga obotumiki wa maliogo bwagendereire asegeka egetambe
Naam, ase egeka kubwatekana nobotuki bwakorine kiombe gekorwania obotumeki bwa mariogo yogotindia nakada nigo abantu gwetania chiribu emerongo ebere na batano no mo babere bakorokana nigo babere batumeka amariogo buna cocaine heroin na mariogo amange ase kerengo ekenene ekerengo kemerongo etano ne tato na kianda igoro yemia babere bakorokana n'abasaye bagende dotumeka amariogo ayo engana yego ichania kigima ase boigo obotuki obwabere bakorokinga county ya Mombasa, Kwale na Kilifi negati county isano chitangaine ase obotumeki bwa mariogo ayo engana egendrete kumulikirwa kigima ase peji bwe gotoroche omwaziri boborendi Kithure Kindiki na boigo omukonyo muraibwe Nseri Gathi Gachagua na Salim Mvurya bagwikirana ase ensemo ya moko orokererio yobole SK Showgrounds ya Mombasa ase babete bagosanga nabalia abatinelete ebichago abibolendi anene mono aba chief aba county commissioner na boigo abarai ase bichago bibolendi na kurua ekuro entindi anene mono igoro onde bwensi ora toke na mamocho yogosira okoni wa kwa marua atancheri na boigo oiraniri maega esegyo kurwania amariogo yogotindia na chikoirerwa egetambokerio egetindi kegima page ya gatatu togoskochia se page ya gatatu gazeti ya The Standard tenga Gachagua should shift focus in drug war nigo bono ego saba ni gazeti ekwandanga nigo murai omokonyo murai bwenseri Gathi Gachagua bono abwendrete bono achenchie nengo anene mono amolekere ase county ya Mombasa na boigo county ya Nairobi asengenjo nigo abira korokana nigo akorwania esege yo ase orobongo rwa Mount Kenya ruoka koleni warochenga akoranga nige ebire chinsemo chinde chiarokanire nga boigo nigo chibuate obotumeki bwa mariogo yogotindia ase kerengo kigoro aswaringa eme yorobongo rwa coast nigo county ya Kilifi yabere korokana kirigoro ase obotumeki bwa mariogo yechibia ase Mombasa yarokanire nigo obotumeki soko nywego kwa marua yechanga kore igoro kegima ase ensemo ya titazabete ngani okobo ikigima nigo babere bakorokana nigo babere bagutangana ase obotumeki bwa mariogo alia aeteire akorokunga second hand generation alcohol yani amariogo abere gakorosugwa ase nchirindo maite ndobwate ensemo korosibia ndobwate ense mbale bakobwata barosi kolende babe gachichu bageteiga nona konyoranga atali marua alia original na alia atali amaronge abwo negati ine county ya Taita Tabere korokana gekoba ase ensemo yogotumeki wa mariogo yogotindia ase boigotoroche ase gazeti ya The Standard ebichere gati abo neyo monto bogoleti echuba yakamunyweso ase tobeto koranga ekumulekera ensemeyo togote county erogongo rwa centro nigo batangaine ase kerengo kia inyenuguta emo erogongo rwa coast nigo batangaine ase kerengo ya isatonuguta ibere bakubwatu kuna Rift Valley ababwate kerengo kia isatonuguta emo Nairobi ibere nuguta kianda Nyanza ibere nuguta isano na ibere Eastern emo nuguta naboigo ase Western wabwate enogo nuguta kianda ase korokinga obotukio bonge kinga bwene tokorwa rine kone kinga nigo esege yabeire gekogendera ase oboikerano toske bosio goika ase page ya kane gazeti neya The Standard nigo egokwanira igoro ye family emo egendrete nekemina negetindi kwene kinga ningora chikoira obolemo obomumeyo yomokoro asamalieta na kuru meya Joseph Duo nigo abwate estate ya 1 billion asebono iga okungusana kogendrete ase family ya erine kwene kinga
ningo ogocha kuira obolimo mwanchu muneno inu gonye kunyete wiki yaeta ndo abatugusanga no mwakiri obetha gutwerera amang'ana arengete endemero ase kolenetoro chenga nigo egati okungusana kwa bero korokana asenkeyu nene mono igoro yendemero boigo togosuka tutigarita se gazeti ya The Standard nigo amaboli amange agendrete igoro yo gwakano wechibesa ase omoroberio omojia boko yokorwa egekendo nene mono korwa ase amarwaire o Social Health Insurance Fund ase bonoiga abakenya abange bagendrete boli amabolio na kibali batayikonyora kibesa gwetera ase omoshara bose batali ikiri bakore ibarua byabo baraye bawakana gwetera ase ensemo yomoroberio omoya bogwakana kibesa gwetera ase Social Health Insurance Fund engana yabere koleta libere libinene noko ngusana okonene anene mono ime yense yaito ya Kenya ase torochinga nigo omurai bwenyagitari otinenerete ensemo yabanyagi nigakoro kunga the president of Renal Patients Society of Kenya omurai oli otinete babwate amarwaire a renal aberega weso kianga na kira chikonyale kananga ngakyo wakano kora chikoba ayuna maboli amanga gendrete koboligwa ase ensemo yegetago kyobo chenu ase valigetinga gukora amonjelio make igoro yensemo yogwakana wechibesa wetera ase omoroberio omojia we gwakana chibesa. All right, tugoska bosio toike page ya gatano narimo engana emwamuneringa Supreme Court judges want cases on Abdinasil ban struck out. Ni gobono ekigambiro ekenene kyabege gusabanga ebina byonsi pi biko bidigeti gotenenia bidigetie biendrete kwa merelia ogoteni kwa Abdinasil kurwa gotenenera nsemo endeyonsi asekigambiro mbibwenerate bigoteneni wa Chief Justice Martha Koome no mokonyo ye Philomena Mwilu ni gobono babeire bakorua okona changa tiga ebina byonsi bibi kwamereria okona chababete bakorua nga tiga ateneni gweta basa korua abakorere bunde bwonsi anene mono asibigambero bya Kenya asengencho nigo atabete nigabere gakolika mangana anene mono aya akomochia na kokosereria abakorere bwekigambero anene mono engana babera tanga bono tigo ebina byonsi bikumwamereria tiga bitene niwe asengencho nigo atarabwati erichiko naboigo nigo abeire gakwamerelia ekigambero nabwati maskani gochia ase ensemo yekigambero ase boigo togalati ase page nigo toroche nigo omonachi ebina omonene de Martha Koome kurwase onsemo yokolio ase screen yao bakogamba na omokonyo ye Philomena Mwilu boigo ase egazeti ya The Standard nigo torochenga nigo ensemo yaba senator anene mono kurwa sensemo ya Azimio babere bakurwa ogote babere otebanga nigo barachi koyelia omuswada oganetie ko beka umuswada bobwagachi bechinyomba anse ligo lirike bakorawa no morai bwabale no mubaromoke ase Senate Stewart Mazayo Mohamed Faki oyo Mombasa na boigo Isa Juma korwa kwale niko babere batebanga mbali gochuwanchira na omuswada oyo obe orachi kobeko bosibwe bunge ye Senate anene mono omuswada bobwagachi ase ligo lirike ime yense yaito ya Kenya ase babiri batebanga nigo barochinga nigo orachi kwirera obugima bwa Kenya koba akongo na mbarara obuya obumuswada oyu obekire bosyo bwe bunge ye Senate nyoranga nigo muswada oyu obagoko
oba kuguita ase bunge enene ya National Assembly ase kolende ni gobono iga obeire goikira ase ensemo ye Senate ilindi orabe gukurigerirwa otarachi koenanwa guchiase omurai wense Dr. William Ruto oyu obera koyoa ekoko erento maetenga ensemo yae nigatiemeroberio aete okoboko elinde kwene kinga obeire gagoikirania obokoreri bwaya bono nigo omwaziri atuska busika page ya 5 na 3 nigo mwaziri wa home abira osaba ebunge anene mono kwene kinga nkobwati ngotene nibale omoswada obekire bosio obwe bunge eyo anene mono oyo olengete amangana yechi estate kurukunga estate real estate regulation bill 2023 nigo abe waziri wechindemero Alice Waome abe osaba ebunge ya senate ko amerelia omoswado oyo sengencho nigo orachi anene mono gotenenia na boigo goturubania enchera chibesa chabere chigo sangererwa ase ebunge yes anene mono ime yense yaito ya Kenya ni gawate banga ekero rocha sigaziti unigo abekire ase bicheyo then I propose the registration and regulation of the real estate remain as contained in the Estate Agents Act nigo abirate banga ntubono ebintu amachiko na mange Senate erigetie kuchikobeka elinde kwene kinga ngomurekera bali amangana alengete obwagachi bwechinyomba na estate anana mono noboteneneri bwabo ase aberotanga yanje tini gwanjerana ne ebirengero byabere bikorwegwa ne bunge ye Senate anene mono igoro yengani aso moncho muri Ndizi TV ase gazeti ya abuno tukiro mwali gazeti ya Standard asikolinde turabe tokoenda ase omutimo ko omokekegima erindi ngo chikoirana tobe tokoirana gazeti ya Nation ase to basauska Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii. Ndizi TV ubwansu bo Gusii. Ndizi TV ubwansu bo Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu wo Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ya Ndizi TV na kwa libene asintunda yende imeyomorobole Ensakia stokendete kumulekera anene mono amangana airobolito ase amagazeti ase kolenda tras kabosyo nigo na bengo kumanyinga litukolia lero litukolia etichi kabere nigo turabe tugosanga na Rogers Nyakundi oyore omukansela anene mono ase amangana alengete enyamoreo nachi gosanga na intwe na gotomanyia naraliaya nchera kiechi abantu baraye bakomenya bale ninyamoleo nabo bakoenda no bwabo asengencho enyamoleo taliyo omwelio bubwima ase boigo gosebenga monchi muli na Ndizi TV na usangana zotera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase mtandao www.ndizitv.net obego sangana ito karangale kyao bino tomanyia naraliaya oganitumanye igoro yeri chukolera na boigo amaboli yao anene mono igoro yenyamole genda utuma maboli yao anene mono igoro yenyamole mogeni tokara chwikira na ase studio ndo beto gusanga nere linde abaga tobu manyubwaye anene mono ekero emyake ye mingi abeire gakomolekera amanganaya nchira kechi abira osira abantu totigaleta abo torabe tokogendera nokoligeria asense ya magazeti astoba tokosoma gazeti ya The Standard askolinde bono igana chigoswa emo asemo goikera ase egazeti ya Nation Daily Nation tobeto kwemanya naraliya ya airobalito ase gazeti ye nigo turochinga engana emwamu egerenga budgeted graft nigo kwanera anene mono igoro yobokurumi bogendrate ime yense yaito ya Kenya ase ndochi ase engana enke ebekire ase amaliko amarabu na boigo amariko ayelo nigo torochunga nigo murai obwense omokoro Uhuru Kenyatta abeta batabanga nigo eserikali ya Kenya ego tuguta wikira chibilioni berekera lituko cyase oboibi ase kolende nigo wikira bono iga oboibi bwabere bakorokana bwenibo ane mono ya serikali wetera ase njera bokurumi obonge kegima ase ngencho nigo egati omwaka w'ekirubere na 13 goika omwaka w'ekirubere na 22 twabeto gusiria chibilioni 35 gochiase ase abakori emeremo embeo ase abose abatamanyiri ngai bakora emirimo sense moyende tugatuguta chibesa chire chibilioni 5.5 na ibere ochiase abakoli emirimo bembeo ase serikali enene EU35 yarenge asensemo yabakoli emirimo bechi county ase bilioni eyamonuguta inye chabete chigo tugutwa gochia ase ensemo yechiloni chiri chitabete chikobekiro emiroberi emiyana boigo ensemo ye bilioni eyemo nuguta 5 chabete chikoena nwa gochia ase ensemo yabakoli emeremo be serikali kolene chibese ekyo enjira chabete chikoena nwa nchiena niro asenjera engiya engana irete chibese chiko tuguto ase ensemo epejien tanga ni boigo ensemo yao yokobe ni gotorochenga nigo serikali abirege baswana nagatirinde kwene kinga nkoligere bale amaganyo na boigo obokongolia aborokiga aborkyo babete bakora form 4 namono bale baswachi kos nkoligere bale ndojo mwaziri wechisemeseke machagu nerobekire ase ebicha eyo ase koracho soma epeji egazeti The Standard epeji ya maega the back page nigo okoranga ningana era emolekeire na koyego obolito anene mono astobeto koranga niga basaba nge babere bakwimurunganelia enchira abasaba abeire enchira chibese abere chikoena nwa ase ensemo eyo asebo igotorochinga
egazeti ya Nation nigo turoche omo rai bwekiama kya Wiper Kalonzo aberega kwegwa egatiamaganio abwenderete goikirania atarachi kwegwa libaga bene elinde gochikoba omo teneneri bwobomo bwa Azimio ase obochori obonene ase boigo umugano ori nango batechinza chiamambi nigo turoche agazeti ya Nation insaria enseme agati korunse turochinga numurai wense Dr. William Ruto bale na Kaguta Museveni oyore omurai wense ya Uganda na boigo omurai bwa Azimio Raila Odinga babogoretie bitekegima ebitebi mbiri byo kolenda Chiombe na boigo Chiombe chinabo ngo batechinza cia mambi chibwata magunchara matambe no tochiroche korumaega igo nigo turochinga ayo no mogondo Museveni ase atugete Chiombe chiaye ime ya Buganda. Tuske bose wika ase page ya kabere ase gazeti ya The Standard yadanga niga abakenya bano banyu bairu bakonyora omweso anene mono igoro yo gwakanirwe chibesa ase omoroberio omoyia bugwakana egekendo kurwase ensemo ya marwaire Social Health Insurance Fund ase emaega yomwaziri wa chenu Susan kuminja otebanga nigo bono abeire gagosukia maete chibese chinigo chabwene to chagwaka no match kolende nigo bono chabe chigosukiko wika ase omotienyi o July elinde koana na libaga lyabene ase otwara chinkwana naba governor bechi county au imense ito ya Kenya elinde baba kuiwana na anene mono igoro yamangana alengete obo chenu igoro yemerobeli serikali nabo igo emerobelio erengete chi county ase page ya gati niko toroche omunyakerogo obwekamati yaba yekiombe kyobomo bwaba governor Mudhomi Njoki gagosanga chingaki babwate omorobelio ase hoteli ya Trademark Hotel. Toskebosio goika ase page ya gatatu egazeti neya Nation nigo kwananga obwanchani bwekene nigo ya muirete Magzina Gichinga no mwanchio ye Reverend John Gishinga ase okone kinga niga beta gatumika chibesa chia Chonspi ase ogosira omwanchio ye oyo obeire ase miaka 15 nebere kabwate amaroire amaroire agochakira ase ogo ukora nigo musacho ye abete gako yokorukunga John Gishinga abete gago twara ogo ukora naboigo akabaga koruara kolende omwancho yakabaga komolenda ase miaka yonsi ase abere otumika chibesa chia Chonspi ase okomosira obwanchani bwekene kegima ase obogima ase ekina kitoko togosegeta abancho abaligere bandizi TV obwanchani bwino mbo bachinga kichobu yabuoka tigo obwanchani bwino bobe bwechinga ki Chonsi ase lindo kwemanyia amange igoro ya manganaya nigo orabe ku gazeti ya The Nation obogosoma ase page yu ase goikira bono iga Magzina Gishinga Magzina abere otumika chibesa chekerengo gya 20 million ase nsemo yokumusira obwanchani bwekene kigima toskebosio wika ase page ya kane. Prove yourself, Raila allies urge Kalonzo on 2027 race. Bono nigo abali bako moa Raila okoboko babiri bagosaba omurai bwekiama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwene kinga nkoro kyalenga na isanerete kwegwa ekirogo gochukura ensemo ya Azimio ase obochori obonene bw'umwaka ogocha ase ensemo yabarai kurwase obomo bwa Azimio bera kontenga Kalonzo bono ne bwenrete naye oro kinga nchira nkikike kwene kinga tobe tokwa okoboko ase ensemo yokwene kinga kwa beire goko ikiranie nabo yokoba omurai bwobomo bwa Azimio ase gatia barai kurwa ase ensemo ya ODM
babiri bakomomochia Kalonzo asokorokana ng'anere orokoboko kwa busio ase ogotaka koegwo libaga lia bene gochikora obomo bwa Azimio asore kama tinga naye ira na maega ire bintongora chinga kichiziraike na ndetoroenga noisanerete na tokwa okoboko ase omwaka wechirubere ne merongo ebere na nyoranga ningane abere koletwa anene mono chinga ki omorai bwensemo ikwamereria serikali la Odinga abaga korarianga nare ange gochukwamereria ekirogo gochikokoba omo commissioner of Africa omo commissioner Worogongo rua Africa ase boigotoroche togoskabosio goika ase igazeti ya Nation epeji ya gatano okoboko kwa uwokolio nigo kwanera igoro ya ajali erete abantu 10 goseria amagimabo ase ensemo ya Katangi Machakos litkoli igoro ase omubaso kanobeti omubaso kono omubebwe para ensemeyo engana yabete kwirira abantu abange goseria amagimabo asenchira etali endonge mancho murelia Ndizi TV nigo page ya Nation emuligere tamangana amange tutanyale gukora singincho yebiro asekolende bunabotambe to batokumanya mwancho murelia Ndizi TV nabo nayo kwegolera ekopi ya igazeti ya The Stand ya Nation nabo igazeti ya The Standard obego kwemanya naraliaya naraliaya again rete asensemo yao nabo igo naye obego sanga na into ebirengere libyao anene mono igoro yamangana again rete igoro yechinsi andate chinsemo nabo koba gosoya omurigeria oyo omubuse abarigeria babere eme yomoroberio wensakia asengencho nigo eme yomoroberio wensak totabanga buna botambe toswa ebieka swa noyomo swana babere swana batatu eline twene kinga twabere tokubwaterana nakoba liboa elimo ase torachikurire mensemo yemitandao mbarabe abanda tobwati gwetera ase omtandao oito o Facebook ndoje Klaus Nyakeza ateba good morning watching Ensakia live ndoje Innocent the noise ateba niko in ndoje William Mugaga ateba watching live from Migori County tuning in admission na my wife Jacqueline Kemunto abana baito Elvina Viona Chantel Sherin Mary my dad Hassan Mugaga na mama Joyce Mokera pamoja na John Atika my brother Paul Sunday my sister Lydia ana Rebecca Mwakuru Moremani happy Monday morning I'm back karibu sana imimoroberi Ensakia Rose Michema Corona Ilobi Pipeline omongi na Edelmonte na my happy Naftal Onyango pamoja mbaka omoerio ndochebo igo mwalimu Elijah Ochenge from Nyako St. Catherine's Nikondani hadi tamati Teresa Kemunto from Muranga tuned in watching live Kefa Nyalibo kutoka Kisibo basi Unyakama Esani Catholic hadi mwisho Evans Makori Kurua Emomo Saiba Keroka pamoja ndochebo igo Edwin Omwenga atan Kurukiserian Dam present live watching Evelyn Misiani atan Kurua Marani Nikondani nabo igo Embusuro Engia atebanga Kurobonchari wa Manchani Kondani na Evans Ogachi on Tabo Ritunda Green Tila Mugusu Onduso endani Embesejeke Airi nani Enengo boigo ndoche Dominic Nyabuto omwalimu Dominic Kurua Keumbu Amasa Gobez Nikondani hadi tamati umwanchumure Ndizi TV nabokenda utobwati agwetera somtandaito Facebook Ndizi TV News Digital asansemo ya YouTube Ndizi TV News nabokera ase omtandao www.ndizitv.net obego sangana incho birengario nabogotera ase namba itu ya 0792192834 osangana into karengero wetera ase nsemo ya SMS nabogo wetera ase ensemo yomtandao o WhatsApp asinje buna wotando ya Ndizi TV tuachire ase chinchera chekerero twabeto okora amaonchirelio amange linda kwene kinga ngoto nyorole ase nchira ya bene omwanchwa omulirilia Ndizi TV emambie ndengia ase togenrete kubwatia
cia omoroberi obwensa kolende nkoenda tore asensemo yo mutimo kolinde kwene kinga nkumwali ni tore omogeni wechu kolere aste kolino kwigenanga nayo ikirana ase studio tobeto gusanganere ase amanga se to basauska ngwira nande ase igetambe tobeto kubwatia na ali agenda ta imiensi cha Kenya boigo kwene kinga ngusanga tore no mogeni ito weli chuko lya lero igoro yamangana alengete obo chenu. Ndizi TV, obwansu bw'omugusii. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepoku bakirisimi ase namba enoti sano na ibire, enoti sano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Sales Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire
n'abasaki baito baikasuri na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabigo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeraga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Salim. Kyokoraga. I want to go in Kyokora. You know when I left in Kenya, I went to the airport. Sagin. Nalero nakyo muntu. Gakuona kogo kwa. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijuma chinse ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta oboremi nobonda nomurubiryo bwogwesemya nakwimanya iguru y'oboremi bwekerero asa abaremi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera nabaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogochera botambiri tukolia chimaine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo batebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara kubaga gukora oboremi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo noniganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyebwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho muriria Ndizi TV na kwalene bene asentunda yende ime yomorobere wensakia litikolie tichikabere asitakote kumulekera amangana arengeti obochenu munananko bategoro chinza chia mambi ni gomogeni itobono abekera na ase studio abekera na chinza chia mapema kegima kare ange kegima gosemya na okumanyia amangana arengete obochenu ime yense yaitwa Kenya na boigo anene mono enchira kieto bonete komenya asamre takoro kwa Rogers Nyakundi kurwase ekiombekemo ime ye county Nyamira jotomanyia ase oboime anene mono igoro yamangana arengete oborwere bwenyamolyo njere kira bakomenya ne borwere bwenyamolyo otabwati gitango kende gyonse bose kobwate obosemeria ase obugima sengencho imi Ndizi TV otoko obosemeria nabo igoto batogosira anene mono igoro chinchero bakomenya ase ntia bochenu ekiagera ase obugima obo otatwareti obochenu obuya nigo orabe gowikirana otaikomenya ase obuya kole nabo kwendo tobwatera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook Ndizi TV News News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News ambayo tara mtandao www.ndizitv.net hapo sasa tutaikueba namba ito SMS 0792192834 aso sangana into mwancho muriria Ndizi TV. Daktari karibu ime Ndizi TV bwakire buya abantu bya babogete buya yes ndo chinga mbura na betwete aya masini Gusii. Yes, intuma ime ya Gusii nigo embura ego tuanga kichinde chionse ndobwati nga kituma yatinga ne embura yoka nga kiyo mugaso nabo ukora kuruma maka maragoba lakini rende amaduka berato yabage kunyirira una arama sendo bwati ime ya Gusii. Nasana tuanjete. Yes. Yes daktari asifaide umuriria Ndizi TV tumanyango ainingo na endenga ye igokora obokoreri bwao ime ye county Nyamira boye county ya Kisii. Litangane morali tengangira niringa mbiamono mwangereri baga ochase gituki yetu kyo Gusii kya Ndizi TV. Una mwewe litali nankoro kunyakonde Rogers. Incheno mokali gasi ase kyombeka mkuru county ya Nyamira eko part organization under nuru ya mtoto under part organization. Anene mone gasi ngokora na mwana koro HTS counseling. HTS counseling igente minute etokuru bumanyi saidi igoro ya mangana ya HIV twajira kanyaranga abantu abange Gusii baito ebakwigurieta HIV bas tukara kin batamaite information mbagwati obumanyi bwisaime kanyana na HIV nakina chirega rero totebi mu Gusii abantu babinto toba good information bamenye HIV bamenye ko bwenta gukora elinde ndokora gukwana mangana tutamanyeti igora ya burwire wa HIV Mwancho muriria Ndizi TV ngireta myaka litware go kina nigo oyiko go muntu abwate nyamore no kumukwani tete kumukwani nigo yabwate yani abantu abange gento kurukanga stigma nigo abantu bari gutamuka igima lakini rende nzoro chenga abantu ngunya goitabera na bari amatukare eroiga ebintu ngunya gonchirira ebire asingencho yobosemya bugandete kurwegwa ase ense yaito ya Kenya asokorende turatuchakiri daktari oborwire bwe HIV mbubwate ebirengo bibere ntubwate ensemo yebinyinyi ekorukunga HIV na boigo asensemo ya AIDS totebyango etobauti ere egati yoborwire bwa egati ya HIV na boigo oborwire bwa AIDS umurari korenga yaringa wakebekire bwe already wa explain lakini nditigangirore ntubwate gendo tokuruka HIV and ntubwate gendo tokuruka AIDS
HIV ine status omuntu kawaida gare eita HIV negative ose HIV positive ekara omuntu anyolire ebinyinyi bya HIV igona lya HIV positive ekara omuntu ataranyora ebinyinyi bya HIV igare HIV negative so HIV is a status ine status eito omuntu abwate ositabwate omuntu oyi no muligereri to kunyara kumanya omuntu ose nabwate HIV ositabwate unless yokoreki opimiro lakini AIDS bono igego chaiga ekara omuntu anyorire ebirusi byenyamura bikorwa HIV omuntu ange gutumia mario inga kintambe ebinyi bwase byasoira omubere ebikori obunyamasi kama kawaida ntuma ito omuntu gabwata amanyinga abwate red cells agatwara white cells nabwo obunyamasi ekara omuntu akorora burwire bondo bwonse entoke karo omuntu yowena white cells obunyamasi obuno bukurwani burwire bondo bwonse karo bwakira omubere alafu omuntu kera red cells ya somubere embe yetoko yana ya oxygen ili taro omubere gendo gekunyitari is red cells ono omuntu ekara anyorire virusi bya HIV kero byasoira omubere ebikuragira endagira yabonere white cells ono konyoronye byasoira ero byarenge ebike ebikona koragira byana koragira ono bikoragira konyora oxygen kurwa red cells byana endagira kurwa white cells kurwa byama kurigenda tokuruka replication igemine tinga ebikoiborana aseretire igoro ebyamenteka kigima byamenteka bichiro omubere ekero bichiro omubere ono biko shambulia white cells bono because ekero biborana bitagete koragira ono no bikoragira obunyamasi bwatirimbuka kwanyara white cells yebono tokuruka CD4 ya chirense ekara ya chirense ono buriro bondo bonsimboja ntugwatinjira mubiri wetu kunyara kurwanya marwiraye ono kwanyara tugwate opportunistic infections kibateka advantage ngakai ndo immune system ile ya chirense obunyamasi bw'umubiri wa chirense akibono tokora biburana byamentekana CD4 yagandanse ono opportunistic infections chiwocha muntu bono makuroro twara signs uchakora kana abantu kenyo bacha kubulinga nyarebe yaro nakiali byale boli nyarebe muire nyagitari mupime na ndebo mupime kiregendo yotro cy'abantu bararire bachakire ukagera nyarebe njira tumuroche nabara twale nyamore so AIDS bona nabuburwire opportunistic infections yakire cyariro bunyamasi wale bona muntu oyo wikira abantu nabakurire batebega nyarebe boli njira karero utwarire nyamore iboro nero AIDS HIV is just a status to kuligiri umuntu na maiso omanye umuntu na wate ustabwate unless uchiro pimiro igo nimaetenga ntubwate ebirengo a omuntu agochakira ntubwate kerenge tangani ge HIV ya kabiri ga gatatu ya kane ngayiga nkerengo gya kalenge nabo koratumanyia so bwenge igure ebirenge ebimbire naende nkerengo kieke akero geikire nalyo konyoranga kwamanyirenga omuntu yo nabwate ebinyinyi bya AIDS. Okay, ntubwate stages. Stage number 1 ondo no muligereri tokumanya gose HIV nero mu chiwikire stage ntangani kwira ekubwate no muntu nakyo bunyamasi wayo bumubere bole ekero muntu abato bunyamasi bole igoro muntu nabakanda na emyaka ebere are kerengo getangani or even 3 years utamanya ngo muntu nabwate lakini bono liyabire mono opportunistic infections cyakira kororekana konyara mipi muntu yanyodire TB muntu cyakira utwara meningitis ihono kwanyara umuntu ukiri stage ya gatatu yabona abantu nabakumurigereri asengi TB kare yasoira umubere egwita bwangu meningitis kare yasoira umubere egwita bwangu ihono umuntu yikire stage 3 igone stage ya gatatu no torabe tokoranga umuntu uyu kenenga nabwate enyamoreo. Yes, ono kwa yikire stage 3 abakonyora abantu okuno suspect tawate abanga umuntu nabate enyamoreo taramupima ekora no TB na bego cy'umuntu utabwati HIV.
Okay, bono abantu mbere kunye kwiburi enyamori eye nchera kichi umuntu arabe gakonyora inyamori ikiagera nimaetenga amazukali twari gukina no gusange sani no muntu obwate nyamori yarenga kongu no nege chiko ane muri inyamori yachite kurinde ase ekene nkere kiki nchera ki umuntu arabe gakombukira inyamori abantu abange bachachiri abantu nganyara gukira onyorute inyamori ataramupira tubati chinchira mbali umuntu akanyora inyamori lakini injire ntangani naende the most obvious umuntu amaitenga yenere injira ekero umuntu kuruko muswati no musacha bachira bakorera amapenzi kero kenda saba ndaba oyabona ringe negative oyamaka positive of HIV ekere kunyarekana nk'umuntu oyo tahana kunywa mario ule HIV positive no yore negative nere tetangite no wetanga ntubati kinjira wawe cyo wetanga bachire akorera amapenzi wetera amapenzi ya protection ya lengoro nchine tete umuntu yitangite nabe kunyarekana yore positive ayare yore negative iyi ni injira ya injira ya kabere ntubata abantu bari bakorokwa drug injecting users antu bari batumia dawa za kulevya bagenda bebete sindani nenda kubite sindani mepine dawa za kulevya mna kwebetega urusi sindani eli wale liyo ndi musani na yebete akari yebetire abikunyareka no yo bwate unebetega wale liyo yonde nera koraki onya ruguru iru bwinyambara injira yende na inde ntubata banyina bago chababa muzigo seke usiki bebwatiranya kero mungine ebwatirani tako ende clinic ekara tari ko ende clinic yamago cha kutoka mungino oyo nabo tobuluri bw'inyamore takiti clinic umwana yatangwe abe ko nyarekananga mungino oyo no tambukiri umwana oyo evirusi bw'inyamore Okay, ensem eriboli rinde ndinga eratokanga omuntu oyo munkunywale amaliogoyo enyamolyo nabe nebanga batoro obwanjani buli bwake muri bose kumira na kimubere noyo tari tabwati binyinyibe nabe gakumwambukiria iwonte tenkebeke buyega akara omuntu oyo omo akutumia lyo iko ARVs ekara tumire ARVs for some time igago suppress the virus ekara suppress the virus ono virus yete kunyara utambukira yo igentege tangani kanyo lyo buyo because nabo umuntu akunyo lyo lakini atari kuri nyubuye umuntu abate yes gutumia ARVs lakini tarigo tumia kuno lyo gwenta gutumika so ekara umuntu atumia lyo gya ebuya aga suppress the virus umuntu utambukira virusi b'inyamara on the same case totenga abantu babiri banyuma no musacha no mukungu banda bakire bapimira oyo muntu kire nawe te virusi b'inyamara no yo ndetabwati oyo gwate virusi b'inyamara abe kwase amalio ayakorwa ARVs ntobwata amalio gandi ose ntobwata bona prevention strategies I think which was in kwanda tororo tuchikwanire muntu oyo kobe kwa ase prevention strategies na bakomenyamo no mwaka no mungina na babo karama pensi no mwaka no mungina batagutumye protection lakini etangite nkwanda tole I think which was yangu kwanira tole mangana prevention torore ne kyabanta bamenye toyo mabwate yo ndatabwati na kibaranya ariko bakomenya oyo wate tatambukiriyo asenge njuli ngotete kobe komo Gusii boronge naende nturochenga ensi nkunya gonjiririere anene mono ase ensemo yebinto bigendere twabe tokoranga ebyombe binde biwe sokyo konyoranga LGBTQ konyoranga musacha aso musacha bagotwara obwanchani umusubati aso musubati bagotwara obwanchani ase ensemo yenseme yokumira na kemubere gati umusacha no musacha mbabe bakwena nebinyinyi no musubati ninyareka nengabaye na ebinyinyi kyagera ebinebintu tanyare ko tamai kyagera nebintu bigendrete imensi itu yakenya eneli swali ya sana murali abantu bakuru kuchige abana abantu bali musacha no musacha bakora amapenzi
abantu nabo bono konyora HIV chances cyabo kiri iguru sana because kolengana n'injira nyasa tongi to muntu musacha kwenda kwa no mukungu so injira nyasa tongete musacha n'injira tongi to mukungu iko na banyasa atwale to murovelio yo ababoy bone kero musacha no musacha bawichi bakora ubwanjani saba bakora ubwanjani injiriyo yabete meant for mangana yo ubwanjani one karwa kanda bakora ubwanjani onyo yo mukabwate uyu gutambukiriyo yonde eko baraisi eko bayiguru because ntomanyite nga usitigambe ko mu Gusii yeyo elyo burwire ebirusi by'inyamura bigutambukira amaote osoko ni yaruka nkobororo one kero musacha no musacha ndo bakanda bakora ubwanjani amangana yo konyora chinjari gererais igabu no virusi bigwetera ibona chances cy'umuntu yo konyora virusi by'inyamara yo birigoro kubwana no musacha no mukungu ase ensemo yende ntumaite nga chinchera n'ikinyinge cyokora ubwanjani anene mono ensemo nere abere kubutwara amabori ya mange kigima ntumaite nga enchera nere yokora ubwanjani gwetera sensemo yoro iboro bose reproductive system yero nemanyirenga ero ebinyinyi gwetera biro kulende ensemo yende nero okonyoranga okonyunyuntana gwetera so kunyunyuntana abantu mbabe bakonyoranga babiri bagutambukira ebinyinyi okunyunyuntana ntobata kunyunyuntana kuri tokuruka tip kissing ekara munda baba twara tip kissing konyora abantu what oral trash munda wate usina mauta somun nayo ndi nawa banyunyuntani abona umuntu utambukiriwa yirais ekara munda korete tip kissing okunyunyuntana kole zaidi abona no virusi bibo chabete igo liboli ndiringa amatoka nabeka kwena kinga abirika kwambukie binyinyi bi amate yo muntu totebenga mbabwati binyinyi contact yamate nabeka kolete binyinyi bi amatoka takunyara utambukire virusi all right asinga inchobono nyoranyorenga omuntu obeka konyora binyinyi ebi nabo igo kulindere nabwetenga abe naberi nkonyora binyinyi ebi kulendenga nimbwata omwancho nimbwata kulende tinde tikumwambukire nere binyinyi ebi nchira kiye umuntu arabe kagwetanganga tabaga kwena nebinyinyi ebi bose no muntu nyene maitho tebanga utakiro manyenga nae biko tabwati gatenga slogan era tebanga utakiro manyenga kiro muntu nabwate ninchibe kantabwati nchira kiyo arabe kugwetanganga tobaga konyora ebinyinyi binyamoreo wana ngabo turakira prevention strategies prevention strategies number 1 kero kweligereria ya mwanyene kero munda kweligereria bene nabwe ntarorenga inchibunande as a person ninda at risk yakonyora HIV wiraneri kokotebanga ono to what different strategies chitwa kwana number 1 lero ndo what lyo liko prep aso utambe immunity pre-exposure prophylaxis pre-exposure prophylaxis ige immunity elyo gondiro rokonyu ekakwa nyure elyo geri wano ne chikobanga kuomerana ne virusi by'inyamara because wa aso mubero elyo geri elyo rindi bwatama chikayo na likonyu number 1 onye wachaka konyu elyo geri una lero omuntu gako barama kusaba kinga yama ya basomubere ibyo ngedi makubeka kingo mubere kandi yabikire kingo mubere ono bukiga naenda umerana ne virusi ye mbiko so asomubere oye because abo to me for 7 days and continuous muntu tacha kalero and I expose au chakalero atumie for 7 days yo kinga ya so mubere agende utumie lyoge as long as are exposed na lyoge lili entetere ekomeru kera lituko paka bona se exposure yego chakoerera no umuntu abwente mutigera lyogeri so lyogeri abantu abange bamaitenga ndiroro irasi kinyagitari na ile rikoenanwa for free ndiruwakaniru ine ari njira yamo yo gwetanga tutikata sensemo yeryogeri ya prep kyagira ni lyogo abantu abange bakuigwa senga ki entangani eryogeri rya prep turatebanga
ensemo igwatebiringa exposure ni maetenga exposure nene mono nige ko ba sensemo yobwanchani anene mono abuno kunyoranga exposure nene kigima kirabanga umuntu oberera gutumika lyoge ojake gutumika lituko liarero ndiri linaende okay atete uju twaro gukoro bwanchani bwa totebe weekend ekera kuri weekend mo ni gago akuritigira abusunga kyo genda tukuritumika bona elyoge lile continuous as long as umuntu are exposed onyo umuntu gategete kuchokoro bwanchani nabe konyarekana musacha no mukungu bachire bapimiru lakini ubwanchani mbugwetekere yendo nabe konyarekana ngabono abantu aba bategete konyumana nainde banchanire ekara bapimiru nabe konyarekana abantu ambatigana etuguja twaba ikaransi twaba eresa nakibabwente gwetanga nakibagenda babwente gutumira lyoge asaba ndabenga kiye bamenya tamo omusacha osomukungu uri uri negative akutumia lyoge for 7 days batari gukora bwanchani lakini kana mata akutumia for 7 days tari akutumia itukulia sabari kati akutumia continuous as long as are exposed partner ya HIV positive era kero umuntu achakira kunyoma lyo ngocha turi twamupima tokore ipimo gekoro ku viral load umuntu una achakira lyo rero una kure mitinye tato kurustora manyinga twarona ki umuntu ya gutumia lyo geli tokonyora level ekoro LDL immunity low detectable levels kiro umuntu ya tanyare kwena ni virusi hivi umuntu gakora umwaka naende utopima viral load so ekara twa manyirenga bono umuntu uyu viral load ya LDL yo kekara manyinga ya gupima virusi mbio bikoreka na biro free beyond PBC kere akubona bakwamwa umuntu yakoreki ati utumia prep so prep tari gento kia lifetime yo utumia as long as you are exposed umuntu gagwika konyoranga bono exposure teyo na bagutigeria ogire kore ndibona ndi diswali ya neli ajaye ngayo komanyiranga bono umuntu oyo adherence yaya to ARVs nere uya ibonere guchabe challenge because umuntu rana bago chakanywe lyo achaike kati ati gutumia lyo girwi bona bako yo nendo umuntu oyo virusi bibia asibia sikire ende byabokire bikoboka ihono gutambukira umuntu enere that is why partners oyore HIV negative oyore HIV positive ebakolindana oyore HIV negative akwentale ndo oyore HIV positive omwenyo lyo kale no umwanchi oye amate chinsa chikira ogaraki okunyolyo itukuri kiro kwa ende clinic uchikoye lyo inga kyo kuruswa manyinga yakorereki ekire amurendete ona kana ndabarende iningenje iyo oyo nabagocha goika chonyoro tiro tumia lyoge lakini yo positive takomutambuke takomutambukire virusi okay achinchira chinde chugwetanga kurwa suburere gwenyamoreo njire chechi naende totikalta sense moye chintetere lero ntwatentetere koroku ili twakwanera prep twachire pep pep immunity post exposure prophylaxis nero nentetere omuntu agotumia after avere exposed kera kenda abantu mbagenda muntu ngonywara gosene gento kiaye karanyura marwari kwanyoro chire okolero bwanchani umuntu atamaiti status yaye kera kenda mbatumie protection usibatumire protection rero umuntu wakanda tumie gose protection maybe a condom and yateke kera yatekire umuntu yabaire exposed once umuntu yabaire exposed agwenta kwenda nyagitari within end of 72 hours and nyagitari within 72 hours kitaraera kera umuntu yachire kire nyagitari abo pimo kera pimiru kagotoka umuntu yo ari negative akwewe lyo likoroku post exposure prophylaxis otumia lyo for 28 days kera tumia lyo lyo bwate tirichiko liribuya muntu tawe chikunyore virusi binyamoreo onyo yo mwete so lyo lindiro
and it is very important hicho montage within 72 hours apimwe no gupimwa uko temine tinga wone byamo na bitu apima byararekana kero montage within 72 hours apimwe pimo chani birorekane ige virusi bimbia rengororo mbona apimiru yakoreki yararekane bikorekana lioli akobe kwase ARVs tukurwa sensemo ya mariogo ni maite aine nsemo ya mariogo lakini nintu bwate chinchera chinde chugwetanga kyageranga nigo konyoranga mbali barate benga njama ngana mariogo na marito nche konywa liogo kera lituko ndo chinga chintetere ndo chinga tinkonyara nchera kiena enda montara bwagwetankurwa sibinyinyi chinchera ne chinyinge tubwate igendo tokoroka use of condoms use of condoms tubwate proper and consistency use of condoms. Untraba kando tumia condom ya tek. Kama tunani tumia properly, tanyi tumia properly. Consistency naro utumia lero, otiga. Utumia lero, mambi otiga. Consistency takola diki. Tayo. Omontonya bwa mwiri kutumia a condom, akonye tumia properly and consistently. Ngotanga chire na chirocho, virusi bie nyamoreo. All right. Tugos kabosio nigo maete ebinyinyi binyamoreo gutatiga sensemo ebwanchani nabo montara nyore gwetira ase ensemo ya jali nabo konyoranga muntu chira sa jali kyagera bugekero monta bwate injari nabo konyoranga obeire gakwe koba exposed nabo konyoranga mbale bagosanga chindu orwembe nini bono nchira kieye anene monekero muntu busumu basoka no obeire gokoba lakini utete gokonya abantu abagwitira amanyinga nchira kiora bigo gwetanga to bagokonyora binyinyi bikena bwo kwambuka ligwetira samanyinga bema no murari rero iga an accident yakoba asabantu barenge for example ni gari yagure usikia tumanire abantu banyorere amajera chinjari abantu abekera bakoyirunya itari gente getange rero bakorwa ngo pimware ekera bapimiru eriyo gende koroku pep abona no ari gochera because umuntu yabere exposed muntu bakunana nera amanyinga kunana tokumanya status yae abona no pep yegochera muruire takonyora accident mpanto bakanyora accident baende abe treated agende atarigiriria mangana HIV aiweliogiria prevention ikuruku post exposure prophylaxis yani ngote yabanga mbale konyoranga batete kokonya bantaba babero konyora umubasukano nchira kibara bagwetanga mbanyora enyamoreo omaite mwanya bandora manto bwate amabera accident yabeire mbaroro bakominyoka bakonya abantu bali batarigitino ni gloves abantu aba wikanya na nyagitana nawe eligiria pep lakini buya etakere in case of accident gloves tacha kokonya abantu gloves chitoke abantu babeke bagenda gushugulikira abantu lakini in case umuntu chireo konyira abantu nera nabwate maybe inchari yae ubwo iyo umuntu gagwatamanyinga maybe amanyinga ari nabwate evirusi umuntu ubona wikatumye liogeri wikasacrifice atumye liogeri for 28 days All right. Umanchu muri Ndizi TV nikotogenda gusanga n'umunyagitari Rogers Nyakundi yogotorera amangana anene mono ayarengete enyamoreo anse tumenyete imense cyo Kenya nimo ngoma tenga n'uburuire waboire n'abantu abange kurende nigakire ase studio okwa ogosemelia ngano nayo mwanchu muri Ndizi TV nebanga kwabero tenga n'ubwate enyamoreo tali omwali bubugima nabo ogosuka naende asubi mubwose kurase kerengeke mu cya sekinde kurabu kubwatia amachiko anene mono ayarengete obutumeki bwa mariogo iyo gwetanga kurwasenya mureo nabo igo iyo kwenekinga ngo
keyari obubibuli bokoletwa noborwire bwenyamolo asiko monju mulindi sibina na ngotebya na kwenda kusangana ntwetera so mtandao to Facebook Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News mugetera ase namba itu ya 0792192834 elindebe gakorweka ngalikia ona ende obotumanyinga yoende tutubwati kurase ndoche ekegogi twanchande omali cherewa tebanga bwakire buya Evangelist Kennedy Rasugu Marco Fabi Rusugu Caleb Angonya Nyamoti Eswitati ane Rose Keburubo Timothy Abugo Mwalimu Nyambuche Nehemia Mumanyi Dominic Mpenda Omokungu Yeso Keri Esteri Eric Osoro Fred Nyandieka Musima omwana zilizopendwa omugaka jole nabo igo ababonsi obereka kubaganiria emambia engi ando chebo igo Walter bakurwa embakazi niko Nairobi tuned ndani nabo igo Klaus Nyakeza watching Ensakia team live ndoche Rose Micheno kurwa Pipeline umongi na Edelmonte na Habi Naftali Onyango pamoja mpaka Omoelio boigo ndoche Hensem Ende ndoche Teresa Kemunto from Muranga tuned in watching live Kefa Nyalibo kutoka Kisii bobasi Munyakama Esani Catholic niko ndani hadi mwisho ndoche boigo Evans Mokwakorwa Emomo Saiba Keroka tuko pamoja na boigo abarigeri bandi TV niko ndoche boende totobwati sababu binga genda kusangana intwe karengelekea na boigo omwanchu mulilia twahweli bagalia bene ase ogosanga ebirengere byako na boigo kurwa amaboli yao anene mono igoro yoborerwe nyamolyo munyoranga oborerwe nyamolyo mbocho liri muntu gete nere oraga kobonyora onde bwensi na bakobonyora ase igo nebwenrete tobo togwetanga nabo igokwene kinga nkomanya turi ngotwara turumanyi anene mono igoro yoboroire bwenyamole oborwire bwabeire bokoba asensi cyokene bego koreta obwo basaba abantu abanga sikurinde turega kwa omoyo nga nobwenerete kogenda okie opimwe oborwire bwenyamole ni maite ngambo bwate chinchira umuntu arabega gopimwa maite buna bwate ababorwire obotoko bakokorigeri muntu na maiso bakoranga oyo na bwate nyamolyo oyo tabwate nyamolyo mbale batererete mbale babalirete mbale bamuamete kolende babwate enyamolyo inchera kiyi omuntu arabega gopimwa na kumanyanga na bwate nyamolyo ustabwate nyamolyo bya mano murali asiri swali elyo number 1 ntubwate bitu byo gopima bibwate qualified doctors I mean qualified providers, services providers. Bali bakolenga abantu. Ekero de kumanya status. Umuntu rwese ategeta pim akwanda mbaka asege tuo kyo gopima. Mbawati chinjira bago pim. Na end of late twatware ki test kits chinjira chikoro HIV self test kits. Kromonta kwanda nyagitari manyinga kurusi wekiara apimu aregereriwe tebu senya muri onero stay akiri bono ntubwate kits chikoro HIV self test kits eronyi tutete kwanda ukigupima nyagitari ukwanda paka nyagitari otebe ngi kit kiri ukigupimira nka ekit yeke very simple nke what instructions karwa keyo wacha waso instructions chiri buya kana kibono turi kwerusi amanyinga oweti ase chinid umuntu wakebeka segete according to instructions kwaganya machiu after kwaganya at 20 minutes kwanyora machiu machiu alikuwa nyaorere in case ya gotebiringa ya HIV ya very detected muntu akayimuka agenda pakanya kitali atebenga na chitemukanga kit ke koro HIV self test kit nganda ngapima machiu gachitega na igana kurwene nende toma kwirorere gepimekyo twirorere gepimekyo twama gotebi umuntu nga ekena na bwate HIV gositabwate yochinjira chirebere montanda nyigitari abe screened apimorro osaewe ekiti yochwe pimanka osaire romwanchi chioye osaire no mosani asabali batataiti kwa nyagitari igo ekiti eke nkebe gigotuka se chemist bose chiduka au kagamba runanyole nga batete kugulege kitieke nga naende asokora kwa ligo lirenga lirabeiga asokonyole kitieke bose serikali enyagitali mbosa bakuruse ngogi akanirore tiganta benga bakenya mba what advantage asamanga na HIV kitieke ngiri konyo
ekero muntu agete gakwenda nyagitari ogesaba oigo for free ntore class to okeoni yekwenda for free because tutagita tokonya abantu bamanye HIV status ine njira ya mayo campaign abantu abange tutagita abantu abange bamanye their HIV status so it is free. Moncho murigeria Ndizi TV niko tugendete gusanga na Rogers Nyakundi mono igoro ya mangana aringete enyamoryo ase aberega gotwerera ase oboime kegima askolende ngochi gusaba twende ase umutimoko oromoke twende tusiomi asiduka kolende katorachkwirana ndobe tokogenda gusanga nere anene mono igoro obuyamboro byobo boro ase ogopimwa na korengwa ase oborore bwenyamoryo ase gumoncho muri Ndizi TV topasa gusuka kwirana nde asi kagitari tambe tokenda gusanga no munyagitari oito ase emambi ya lero ime yomoroberio Ensakia. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokorera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli merunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy.
In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo Gusii enoti isano na ibere isato ibere ayeme enoti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali Gusii tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde bingeri imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukoleya maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagire yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagire yo niganeti egetunguo kole para igochigwerete nganyare buyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli naki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Muriria on Ndizi TV na kwale niribene ase ntunda yende imeyo murubiri obwensakia ase tore ase ntunda gatatu astande kusanga no mugeni ito Rogers Nyakundi oyo bwate obumanyia anene mono ase okorwania oborwire bwenyamolo na njiraki abantu bonete komenya obeire gakorenga abokoreri bwaye ase kitambe nakito beto kumwaligania ase studio ya Ndizi TV abego sangana into bene nabigotwa obumanyi igoro chinchira abantu baraye bakomenya no bore bwenyamolo babwate okosemeli asobuma bwabo nabo igochinjira baraye bagwetanga igoro yensera yokumenya gwetanga n'ebiru binyinyi binyamoleo ebinyinyi abantu abange babere bakobwa asikolende to kwa kosemelinga nabo kubitwa nabo amenye bujya nabo igochinjira n'ekinyinge cyo gwetanga kurwase ebinyinyi tutarenda somutimoko ndo tugusangana daktari igoro yengana erengete chinchira abantu barabe bagupimwa kurwase enyamoleo bono mbale bara bataranyo omunguso bokwenda gupimwa atebanga anchembi yande nchenchera nkuri elimbi yange ndrete komenya nchendo chinga gino letenge ndete konya abanda bonde nganga ndete ko agera buya aja nero yokwenda gupimwa enyamoleo bole obuyamboro byobo aso muntu ngabunoyo bokwenda gupimwa enyamoleo byamono murali tegante abengo opimwa enyamoleo negento kyamana sana abantu abange bekagire ngamba bwate enyamoleo tabwani bacha konyora leita ekere bwato kiri so nto bwato buya mbali bo ogopimo number 1 ekara monta pimiru ya kumanya status ya itane HIV positive osale HIV negative ekara muntu yo gato kirenga abe HIV negative ono gago some guchinjera cyo komenya cyo kwendera komenya kale negative tachi gutwara ekero umuntu apimiru onyori runga gare HIV positive iga kwawo ushauri
na kia komenya positively ne virusi biri igobo number 1 ekara nyoru tokile virusi ebi akonyora timely access to ARVs monto pimiru kolero counseling igakubikwa samario ekara bikirwa samario gae woni gintu kirito koka replication ye virusi biri egutiga monte kara kunyweria ogiriri ko ARVs irigo suppress the virus once a virus area very suppress teri kuibora na wao kara chitari kuibora na chama kuroro chiasi kibichons yego diasi kera virusi kara biasi ke bono ibikoba in coma state tisle kibigire ona mbiri kuibora na mbiri kokora ken bonya masu bo mobere wakaraki wagendera gukina muntu yobo buya bona bokonyora umuntu akonyu ARVs chiaye muntu uyu makuroro umubere wayo irana kaba kawaida bono muntu le negative actually umubere wayo gokoba buya abakoba bono muntu le negative ona the only difference ni inga karachinsa chikiye chikire yakomerente tere lakini chigasi ikindi cyonspi igakora kama kawaida entonke yatakore uyo le negative wakora anya no kuibora abantu umuntu le HIV positive abakanyora abana bale negative muntu nataka abana 10 yakwibora abana 10 bonspi bale negative ekara bayiborete korengana na amashariti yali akayukurunya gitari umuntu oyo banyakabate spouse ya HIV negative pano tari kujikutambukile spouse ya yele HIV negative because oyo ushauri na kia wantaka kwenda komenya egento kende even economy itself abantu abange ururo tebirenga nchibono kunandi bolembo atecha therapy mu lakini atecha HIV umuntu oyo uteka kole ibintu biri productive ibirasukiye family kini economy kini family asomya abantu asinge njao tebanga nchibono redi unandiga bombote virusi iko hakuna cha yokoraki hakuna cha yokora magendero anje ngokundi iyetalimu so mbuya omuntu apimu ekara manyire status eri yae be it negative be it positive yente kanene anchara no uno munyagitali yako matebi naenda bwati muntu enere nabawe kiniki maendeleo ekiniki familia ogima bwende kama kawaida egento kende ubuya bwo pima abantu abange boniga ebabo church so we avoid these churches yo kwento pimu karwe wa pimiro umanyanga nchino eba church ti teli boyo igombu yo pimu number 1 for timely access to ARVs number 2 for prevention services ekarmonta abeire negative okay now not to cut down transmissions not target new infections so it to cut these new infections never muntu abantu bapimu bamanye status yabo ngwate abanga nabo montago pimwa ase naende abega kora uchinchera abega kuibura umwana atali kwambukiriyo umwana oye oburuire bwenyamole bono twatebrenga umwana oberega kuiburwa no mungina obera kuibura umwana oye bono nchira kiechi arabega utanga umwana oyo bono tachikonyora ibinyinyi kurwase umungino oyo anene bono asabanga nabali bakogonkia byamono murali nambe yemo musubati ondo wense karabere muzigo kare bwaterani abwente buchake clinic clinic tangani to keruka fast and see unawika line gitari igango pimu kara pimirwe ka gutoko abere HIV positive anye tari na samario yakwe kwa samario kara soira samario baya igono ga suppress the virus omwana oyo okina omungino kagendete kunywa mario diya ko chikoiburwa omwana oyo nyagitari kare buri nyagitari omwana oyo yari wondire toko mwa te moment omwana gotoka iga yari wondira koyo toma komo yari ogiri for 18 months kuruga gutoma kurugaro
mwana tomo graduate ekara tokire ngana ari ndiribuye wabeire HIV negative so after ndio mwana anyoriro after 6 weeks etokomonta etokurusia manyinga etokurusia manyinga ya agande lab akora weekend kune tokuruka PCR ngepimo yekoro PCR kego chakere negative endaga wika 6 months ende tokumurusia manyinga Karto murusia manyinga na to murusia at 12 then at 18 months so ito kuruka close monitoring yo mwana oiboiri kurwase monginole HIV positive we ensure to accord good adherence counseling to ARVs oyo ni ARVs chaguya akunyubuya endo kora monitor toro mwana aga kwanyora at 18 months mwana upimiru abere HIV negative alafu mbali bago pimwa at first and see over HIV negative ekara abere negative umuntu oyo it is possible exposure na korteki nero to HIV because na bera nyarikana ngali abo muzigo musacho abona ende nali akoraki atwara ata partners osero munyene nabo kanyona nabo ata sexual partners so nere to como pima li una chake clinic e to kunyoka first trimester to mo pima third trimester atarachi kuibora neri to kodi yako ibora mwana oyo era to como pima HIV akora to mwana at 6 weeks bado to como pima mamu mwa to pima then at 6 months to mo pima at 1 year to mo pima pako mwana ya sawa koraki pakaso mwana ya okina so ibona to kunyeruka close monitoring yo mwana we want to ensure mwana tayo okweburu na HIV osoko ayo HIV bipikurwa soko gonga all right kirabanga mwana oyobera kuiburuka bwate nyamoreo asenge njo yegesie kebe inga omwana yekera iburu ne nyamore chances chia echo gochikogendera komenya nchiro naenda komenya ne obugimo bwa rero ake bose ekyagera binyinye binto byo bwate kigimambi bwate chinguru kigimo omwana oyo nabe gakogenda komenya ekara tokwira na maiga itwate aba importance of care and treatment care and treatment ye community obuya wokorenda usokwerenda ko muntu akorereki onyorere HIV umwana oyo nera no montale umwana oyo to kumubeka samario umwana oyo yabikirwa samario twamumonta tomonta nera nabao kinabo muntu omugoto pakachire no ane nyimbo as long as agenda twati amashakti yali ocha clinic unatakere onywele yako unalitakere once you suppress the virus muntu nabao kina virus ere suppressed asumubere wana kere suppressed trigo chigotwara effects chimbe uchi asumubere umwana nabao kina pakabo muntu mugoto era twale familia yae nenda twale family tabwati nyina abana nyora abana batabwati HIV ntubwate gento ikoro kunga discordance na bwo kitura senseme ya discordance nga kikunyarikana nende kwanyoranga omwancho yo mona bwate inyamore oyo ndete tabwati nende bamenyira asa myake mengi okembera koronyoranga batara bwati machikonsi lakini ende akonyoranga ni kwamenyete oyo mabwate ndata bwati discordance kwanye bekire buya discordance ne kero spouses oyo moga bwate HIV lakini atokiro yonde tabwati ndwate binte binge bigo changira discordance yakoraki yaba boyo nabo monta go pimo lero etoko abere HIV positive spouse ya abere HIV negative nduru wasimu moyo nganyora HIV kale abiko nyarikana nyora go say even 3 months ago mbono incubation period yaere virusi vya kodeki yarorekanire bono virusi hivi abiko nyarikana bitambo keroyo lakini the moment bako endera kobamo bako na kwendera kobamo nabo gocha kanyaro muntu yakorereki umutambo kiri virusi hivi lakini Liari ya raisi mapema nga spouse yani ya vile HIV negative yanchina vile HIV positive uyo gagosoa
as a prevention services. Na bako PrEP. Na bako ba cancelled on safe sex practices. Itayo PrEP. Osa ayo chikondo. In this condoms yo might because of na bwad. No yotabwa lakini bakoleteki. Mbamenyete. Anena monekero muntu abiri gakonyora ibinyinyi ebi nkonyora turi asensemo chinsemo nchire ibiri choko bachika kurwaribu nsemo kiechi totebere ntubwate nyagitari nanka bono nchira ki abantu barenka barabe bakorinda umuroiro asenare wikero denga tigarabera kabono egen tonte to kwana once umuntu abere tested abere HIV positive care and treatment mono gego chakera kunya gitari kaya chakera kunya gitari ntubwate gendo to ka disclosure oyo onyora mariyo gaye buya abere buya uchiro disclose maybe ukiase sexual partner usengo kiasa abana kiasa abayiri usengo na abayibuli abantu aba we want to accept because he's part of the family. I can't accept it like that. Tindo chinga support nere so special bara amwe kutatigo kumwanchira na bunale. Once wa mwanchira ne bunale. Na bo monta ko monyolinga chinsa chiti chawo chokonyolewa chakoreke. Chekire. Na bo monta ko boli nonya no mwana na ko bolinga clinic inkwanda kwale ngena kiutaragenda. Na kiogenderete. So care the treatment mutago chinyagitari. Number 1, I wear this. Number 2, I was we viral lot. I get it na kiagenderete gutumia elio. Elio. Egen tukende akolero adherence counseling. Ahunyagitari no muswati ngokolero bale cervical cancer screening. Ahunyagitari nkuligere bale STIs. So ina tukuruka care and treatment kwenye gitari lakini asenka edite yele so special other than umuntu disclose is HIV positive akoleki anchira nubunale all right ense moyende ni lito konyoranga ebigolimbiro konyoranga bire ase akongu kegima usebire ase at risk tokoluka se munyo kenyemoliro ngabire ase bibwate kerenge kenene gigo chikonyora bosiki bire asabe edine kwene kinga byanyoro ebinyinyi byechevi nke goli kieke wana yito konyoroka most at risk population lero iga abana abange bale the age of 15 and 24 years or especially abiseke na ba new infections yes there is efforts chigenderete or spread yamangana creating awareness of HIV lakini pande kwa nyara abana bara abiseke bale the age of 15 to 24 years most of them na bako infected chisababu nechi nyingi squeeze wako nyora umwana at the age of 15 years na wata mahitaji mwana for example umuiseke kurwale family ile humble etari kwenyara buya mwana una wata mahitaji sasa ngine nataka pads sasa ngine nataka chianga chingia sasa ngine nataka mafuta mwana nataka tesi bibi kwa makanyoranga moiboli tariko moikirani kwa mako yali sacha linde ndikara segete ipime to mwana oyo bande pando tabyo mwana oyo ngabwate eliwe wata chiriwe chibere yanda bwego ndichianga chingiya yanga gura mafuta wano kwanya ro mwana oyo ta kutwara chinsa that's number 1 number 2 no bolemu ogote byo musacho oyo ngatonde to pimu because mwana ngo chakara korengere na kitabu chikorekana ndi sache eri kwanya na lero lirengera tinga kamwana kana akena kingukaira VCT yani amwegene tinga mwana no mokekegima ahenga yare konjurusebire ebinyinyi bono kwa makonyora pengine research eri about intentions yo spread ona bakonyora mwana oyo muiseke onyora HIV rais again to kenen to wate even in schools even in colleges konyora mwana igade school pengine tinda tabanga na bere lakini abokonyora nga mwalimu onde na karomo
igatete kuba max yabo se taita kuna go kimwana ono kwanya ro mwana oyo cannot negotiate for safe sex in any problem so nara tebya abantaba tugwata abana bakuru kwa baiseke tatumwa abana baiseke tobe komuki at least umwana akana gokina number 1 tiga kuya bacha batebya umwana nga 36 tebya umwana nga 36 then from there motebi sexy ikigo cyaleta asobo imabwaye more especially kare omwana na karabiro umuntu omone so that understanding at 36 sex bintu ne HIV neroro STS inchiroro early pregnancy inchiroro alaf tikatobe komokie to provide abana baito besukuru tuteme ko provide abana baita baiseke sana because challenges kiri bakonya umwana akoenda urigedi narebera na kiaruga cyanga kingiya narebera na kiaragera buya at least tobe komokie tutanga abana aba bakoraki egento kende mtu asi umunga bono ngabana aba might they know what is sex tikatoa ambe na abana babake and tawasi umungu mwana kerale school pengine bora tang English cannot have sex. These people are having sex. So they got to create awareness. If it is preventions, abana they got to have preventions. Because na bora tang pengine tuachire usini school yete. It's a secondary school. Unaona, I remember 2 weeks ago. Mtualingi school ku Riamond Secondary School. Ngakeba water sports. Etua lengine kiombe ko zipline organization etua chete create awareness tukanda ku provide condoms tukanda ku provide prep abanta bangemba temeta tanga yigente kimoko na neke mbintu kimoko ro kyabana basi umetinga abana babo they are not having sex but in real sense these kids are having sex so na waro kutika tobate about preventions about preventions abana more especially information ikurukuru sa abantu abane they can believe abana bamenyewe so one year most at risk population na abana basike bari 15 to 24 years tutara jota boke kegenda ndoche ebiro byabere bigotuminyo kia kegima egati yokwegena nkoro gotali ukoronge igore engane nyamoryo okwegena nkoro kyoka abantu abanga babwate goro nyamoryo gotali okuya anene mono asokuru aligu nabo igoko bwena ambade babwate kwena ngankore gento gete nabwenire nyamoryo mbintu kibitali bironge igore nyamoryo ekitoko chiroka chimits ekera ntukwate means unabona bakonyora abantu bali mbali ba believe aho tebanga nje bunande iga kanya na nyonde HIV HIV we can win pinchire ko wena is having sex with a virgin anto bande mbali ba yene taboyo so akagete ko wena ari kumbe nabana bakagenda takono ku infect once HIV asoro mubere asoire abantu bande mbali ba monto pimo also on candid treatment after a few days monto mutenga chunko ni cha somo sani nara osaba kara osabire agosabire oborogi ubosire ono batebire no oborogi HIV banyiro ko oborogi umuntu anda bwegena ando osabire otebona ekwa wendire monto tekonyo malio wana kara wocho kwira na back uchinyagitari akonyora umuntu yochirenze hose umuntu siribo imabwaye asingisho kwegenanga morali antabete buri noboro noboro igento kende abantu marata yanga sokorna karwali kichombe tumire metegete yare very strong emete yonangwete na kakwenda irwali ya HIV umuntu tekonyo mario gali anyagitari ogendo chikunyemete ekara nyule meteri wacha kanyoro umuntu wona utire kunyoma lyo uchakire kunyemete ante process kwa nyoranga evirusi bibyamente kandi byabaire bingi ekara wocha nyagitari igare ensepi ekara ensepi pona inde ga
como biri asien como ocha go pick muntu yacha ko strong osekera kenda abantu basiri no bugima bwa so amangana yemite amangana y'abantu bari bakanda basabira tatenga pastor na chitega au sabira wene gende kanisa pastor au sabira ekara au sabira lakini ile correct tu muntu anyo ile nchiri muntu agatenga kwanda sabira muntu gete virus bisira kuri umubiri umubiri enchira yo ke virus ibikoba managed no kunyo Mario ali akuru ARVs karanyura Mario yakuru ARVs o suppress the virus muntu yobona ali ali alafu ensema ene kitu gutamukia tuchitoboke mu rubiri bwensa kiasema enchondo chibiri bya bebi utumnyokia opo semya mboli mocha muntu agochoegwa ekero atarapimwa na ende kerabire opimwa obijambo rubyobo umuntu atarapimwa aranyoro bosemya litangani omuntu nawe ntaramanya HIV ningi karamanyire HIV ningi amawe gupima so omuntu atarapimwa agwenta ko full information concerning HIV atebi yaya ndo to gupima to screen torore ose HIV na korteki neroro kwama como tebi HIV krayaro kanda se kitie ke ko ba igana negative yaba igana akaro monta to kire ngobere HIV negative inchira gwenta ko chikomenya inchira monta gwenta ko menya krabere HIV positive nere at least omanya what to expect akara machiwa correct amachiwa una uchikosoka over prepared alright ko wato monto motevi wachire mo prick kamanyinga chake wasoma makontenga what will HIV what to prepare to muntu yomotevi what to expect so it is very important make muntu abawanga yentongo you expect neke ekaba igana bwente komenya igana sinkol 1 2 3 uno ekero muntu abira konyori nyamorio nchira kieye arabega kwenekinga obirira kumanyia abamu abo asinchira etaje komuletera na endo bubibuli bokuru kunga stigma yani abantu bacha gosekera nchira kieye arabega gukwana manganaya techi komu affect nchirenga bune ibono tokonyo ka disclosure disclosure inero ne step ena sana uchase okomani chivirus vya HIV number 1 akara monta pimiru ko ni kare chitore all that sexual partners monta kara pimiru nyaro vya HIV positive akora data maybe sexual partner or partners abatebe na pimiru ya veri gana the moment yakonya that support muntu na bakora kumbe na nyale venero unganchire bile bunande then from there kuma wachaka wasoka ujisiko ngora mutara baute ya Bible mutara bakora ngeli chindu wichaye unabona good example last week twali kuna bukwana na one of our clients akante ibuna nyorete the moment ya nyorete amabire chake positive igachitaga te imokaenga mongina nyabe na retrige ntugetarenge yakawida se family na tereriri yata ngotereriri omongino yata yaya ngitiga togende manye my status bagapima era katoko very HIV positive mosacho liga chitakarangir brothers and the parents akamate yaya na tereri na retero omongino ne rusibe nyamoleo bono tuamuire tuachakire kunyomoleo akanyabanda waspi bakomo congratulate bakomutuye wakorege ndokiamana una kwanyole shide kwarangirie familia yao kwa batebiri mwachakira moleo bono tumukoraki mutinga moleo ebachakita moleo ite ya 2006 is very healthy one ruikire asa kugenda na bawo kwana nonde wensi mutebya bunandega natumira lyo fo emyaka gite yana abo toborori arabega atiyo bantu abo toborori that's why ekartobwate World AIDS Day utambe abantu nabona butuja twatumi kuja twatwanda twakora road show twabeka ki meeting kinene kuja twatwarangina na kinyumba cy'uburari for coverage abantu aba tebya abantu bandinga opimune ngendo kyamana
kuruiri bono kwa makonyoranga umuntu uyu te moment yo ku disclose mono te moment yo kubuya akomenya buya mono Daktari asingincho ebirebe tumyoki ngote bambia mana suikira na studio ito atikulene na tigo kwa libaga lya bene ebiko kubwa tukekerengere kyao kyo mwali na boyo koroba seme bwa guchase umurigereria Ndizi TV mbuya mono ngento nanga taimwa mu Gusii kanje gasoki manye status yawe HIV karupanya rengo kwa vile HIV negative tugwate kinjira cyo hotebyo wenda komenya that is counseling abantu bale HIV negative so that tukikonyora virusi binyamara akara umuntu wapimira kwa vile HIV positive ayeno umuntu in accident lakini wana wasemera inkororo mali yona aroro for free abo sai bororo bongo bo inchu umerana n'abandi interact n'abanyagitari wakomenya buyapi karura samario gaya so mwanyagetinge yasoki pimwa manya yo HIV status bema Daktari mbiamo nasoikira nase studio ito ime Ndizi TV muroberi wensakia tebali tukolyo mwelyo ntukwalika tibene asumuroberi wensakia linde obukomanyia abamenyi ebechi county cha Nyamira County ya Kisii na boigo county tonjokana ine ime yense twakanya na boigo chinse chitonjokana ine asigo mu daktari mbiamo nasoikira na Ndizi TV niyo twabe tukusanganere Daktari Rogers Nyakundi bega sangana intwe amangana alengete enyamolyo njirakie mu ntarabe akomenya nenyamolyo njirakie boigo arabe gagwetanga na mangana yokonyora ebinyinyi binyamore asobeto kote binga umwanchu be Ndizi TV okonyora nyamore atali omwali bubugima naboko yonyora na ndogendere kumenya na ende omenyo bugima bwabuya kulende ekero orabe gukubwatia amachiko abekire nensemo ye sector yoboche nabunongo chuikira omwalio bwumuroberi bwensaki asemambia rero ase nkuba nkumera nelia sara mumanyi mbia mono astobeto kubwatena ushakire mambe boigo Victor Sultani Obangi boigo awabere bakwene kinye chibiche chinda boigo amalio giabera wekira asenchira yo wekira litukolia mambi na batake irobolelia obye ime Ndizi TV nyoranga ime Ndizi TV iniko to kumanya toba to seme na boigo toba togo kogokia ase emirobe ito ya kera lituko ase igo wekira litukolia mambi litukolia chisemi na batake irobolelia obya ime Ndizi TV na bwo obwansu bw'Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Amariogo yemeteni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bowenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire manke ande karagwa jine ntobwate machine tigo kumureka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse